Payah tatanyong ilée bahwa kafirin bih nyan. Natal peue arti Natal? Peue Mulud basa geutanyoe? Ha? Kelahiran. Meunyoe ijih dirayakan lahé Isa sebagai aneuëk Maryam, hana peue-peue. Jeuet, tapi jih dirayakan lahé Nabi Isa sebagai aneuëk Tuhan, nyan nyang jeuet. Jadi awak nyoe ipeujéh lé liberal nyan, ipeukoh-koh haba Habib Ali Jufri. Akan dirinya. Kafirkah aku ini, Islamkah, atau ridha ia akan kafir? Seperti disuruhkannya orang Islam dengan masuk kafir, atau diisyaratkannya atas orang Islam dengan masuk kafir, atau diisyaratkannya akan orang kafir yang hendak masuk Islam dengan mengekal kafir, maka iaitu jadi kafir. Barang siapa syak ia akan dirinya, kafirkah aku ini, Islamkah, atau ridha ia akan kafir. Jadi, ureuëng-ureuëng nyang ragu keudroe. Kan gura cit ragu keudroe. Peue kafé gobnyan, peue Islam. Ha, kan? Atau gobnyan ridha keu kafé. Kita contoh, disuruhkannya orang Islam dengan masuk kafir. Geujak yue ureuëng Islam tamong kafé. Peue meunoe mah. Atau geujak yue ureuëng Islam tamong kafé. Nyan ka kah? Ureuëng Islam geuyue tamong kafé ka nyan. Nyan jaweueb jih treuk kafé mandum. Geujak yue ureuëng Islam tamong kafé, atau diisyaratkannya atas orang Islam dengan masuk kafir. Geuisyarah untuk tamong kafé. Atau disyaratkan akan orang kafir yang hendak masuk Islam dengan mengekal kafirnya. Na kafé reuncana tamong Islam. Geunyan. Geuhambat-hambat lé gobnyan. Kiban cara kafé nyan bèk tamong Islam. Nyan kiban huköm. Nyan kah? Atau diisyaratkannya orang kafir hendak masuk Islam dengan mengekal kafir. Maka iaitu jadi kafir. Nyan, naudzubillah. Geutanyoe jeuet kafé. Hah? Takeuliek-keuliek, tapeukeuli-keuliek, tapeukeuli-keuliek kiban cara nyang kafé nyan bèk tamong Islam. Hah? Nyan jeuet kafé. Sebab ridha bil kufri kufrun. Ridha dengan kafé ka kafé. Nyan hana main-main tang nyan. Hana main-main nyoe. Nah, sehingga meunyoe na ureuëng nyang lakée tamong Islam bak geutanyoe, hanjeuet peugah, "Oh, meu'en bèk ilée beuh. Bèk ilée. Lôn jak WC ilée that." Sabab hana treb that ata nyan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pane ka treb that tu? Nyan, geutanyoe ka tapeugét acara seremonial. Ka sambutan, ka nyoe, ka jih, ka. Ha, nyan kon lagée nikah cit. Ha, meunyoe nikah pane na treb? Khutbah sunat, khutbah nikah. Ya, khutbah nikah sunat, nyang wajéb peue? Akad sagai, pane na treb mah akad. Meunan cit, peutamong Islam ureuëng pane na treb. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ha, hanjeuet tapeulambat-lambat lagée tu. Nyoe maté gob, maté jih, geutanyoe tanggong jaweueb ngon Allah. Nyan, ka? Nyan, tapeuisyarah, ha, taarahkan supaya ureuëng kafé nyang reuncana tamong Islam, bèk tamong Islam. Maka ia itu jadi kafir. Dan barang siapa enggan ia daripada mengajar kalimah Islam akan kafir, yang menuntut, yang menuntut sang baca, ajari akan kalimat itu, ataupun minta tangguh daripadanya, seperti katanya, "Nantilah sebentar," atau "Pergilah engkau belajar kalimah itu pada syekh pulan," maka ia itu jadi kafir. Ha, neupeurunoe siat lôn. Ha, ajarilah saya mau masuk Islam. Ajari saya kalimah syahadat. Ha. Oh, bèk bak lôn neujak. Neujak bak teungku pulan keudeh. Ha, ilôn pih hana that paih droe lôn. Nyan ka paloe. Nyan ka meutamah hana paih sigoe treuk. Peue teuma hana paih geutanyoe lom? Eh? Peue teuma hana paih geutanyoe? Hana taseumayang. Hana taseumayang ka ureueng meuiman cit geutanyoe. Keucuali lé hana taseumayang, dan itikeuet hana wajéb seumayang, nyan nyang ka kafé. Nyan berarti meusigoe ngon jih. Ya, meusigoe. Oh, ka jeuet meunan, meusigoe takheun. Ha, tapi dia bangka dan itikeuet hana wajéb seumayang, ka jeuet kafé cit. Keubeutulan na kafé laén ya, iyue peurunoe droe, ituntun droe untuk tamong syahadat bak geutanyoe. Meusigoe ju. Hanjeuet tulak-tulak. Ha, tu. Jadi, atau ho ka bunoe, barang siapa yang enggan ia daripada mengajar kalimah Islam akan kafir. Yang menuntut ajari akan kalimah itu. Ustaz, ajari saya, ha, kalimah thayyibah, syahadah. Nyan makna jih. Atau minta, kalau itu, atau minta tangguh ia daripadanya. Bunoe enggan. Inoe kan ipreh, neupreh saat bèk buet lôn geutanyoe. Sepertinya katanya, "Nantilah sebentar, that treuk. Atau pergilah engkau belajar kalimah itu kepada syekh pulan." Maka itu ia jadi kafir. Neujak meurunoe keudeh. Bèk bak lôn geutanyoe. Memang lôn ureueng Islam. Tapi meunyoe kalimah syahadat bèk ngon lôn. Hanjeuet kalimah syahadat ngon geutanyoe laju. Ha, cuman masalah-masalah nyang detail cara-cara ibadat, ha, nyan baru neujak bak syekh. Neujak bak ustaz, neujak bak teungku basa geutanyoe. Ha, nyan hana peue-peue lagèe nyan. Nyan ka. Dan barang siapa senda-sendakan dengan nama Allah, atau bersenda-sendakan dengan suruhnya, atau tegahnya, atau janjinya, dengan memberi pahala atas, atau menyiksa, atau bersenda-sendakan dengan nama Rasulnya, maka ia itu jadi kafir. Hah? Bèk maén-maén ngon nama Allah. Bèk maén-maén peue nyang ka neupeuhaleue lé Allah. Bèk maén-maén bak peue nyang ka neupeuhareuem lé Allah. Meunan cit meunyangkot ngon Rasul Allah. Ya, nyan bak meusenda-senda nyan jeuet u luwa garéh. Nyan, dan barang siapa berkata, "Jikalau kiranya disuruhkan Allah atau Rasulnya akan daku dengan berbuat taat, niscaya tiada aku berbuat akan dia." Ha, meunyoe meunoe ikheun. Jikalau kiranya disuruhkan Allah Taala, barang siapa berkata, "Jikalau kiranya disuruhkan Allah Taala atau Rasulnya akan daku dengan berbuat taat, niscaya tiada aku perbuat akan dia." Ilôn lah, adak geuyue that buet taat lé Allah dan Rasul, hana lôn peubuet lah. Atau katanya, "Jikalau datang kepadaku Nabi, apa? Jikalau datang kepadaku Nabi, niscaya tiada aku terima akan dia," maka jadi kafir. Meunyoe trok Nabi, Nabi, Nabi han kuterima. Nyan mungkin bak nada. Ha? Adak meunabi that hana kuterima. Peue nabi-nabi. Ha. Nyan ka. Dan barang siapa berkata, "Jikalau dijadikan Allah Taala kiblat pada jihat ini, niscaya tiada ku mau berhadap sembahyang kepadanya." Tak perintah Allah. Ilôn meunyoe geupeugét kiblat lé Allah, jihat hadap-hadap jihat selatan keudeh, hana tahajan ku. Nyoe hana si tanyoe. Nyoe jika keudeh. Eh, nyoe ka u barat. Meunyoe geutanyoe sinoe. Ha, tapi tiep kheun ilôn. Beutôi tiep kheun ilôn. Meunyoe geupeurintah, u timu hana that jan, ku hanjeuet. Walaupun inoe ka geupeurintah barat. Meunyoe geupeurintah barat hana that jan ku, sama deungon inoe meulanggeh ngon Allah. Kata-kata geutanyoe. Kata-kata nyoe. Nyan. Hana that jan ku. Nyan meumasalah laju. Dan barang siapa berkata, maka iaitu jadi kafir jika diiring, ho ka lom. Dan barang siapa berkata, "Jikalau dijadikan Allah Taala kiblat pada jihad ini, niscaya tiada aku mau berhadap sembahyang kepada-Nya," maka jadi kafir jika diringan-ringankan akan dia. Nyan bak peutabeue. Jeuet keu kafé. Bak peutabeue-peutabeue nyan. Bak peuéléh-éléh. Hah? Bak peuéléh-éléh takheun bahasa Aceh. Nyan, hanjeuet nyan. Ha, nyan ka. Ho ka lom. Dan barang siapa berkata, "Jikalau dijadikan Allah Taala si anu itu nabi, niscaya tiada aku benarkan akan dia." Hah? Meunyoe si pulan neupeugah lé Allah keu nabi, neujadikan keu nabi, hana that jan ku ikot na. Hanjeuet cit. Sama deungon geutanyoe ka meulanggeh. Ha, meulanggeh ngon peurintah Allah. Ha, jikalau dijadikan Allah Taala si anu itu nabi, niscaya tiada aku benarkan akan dia, hana aku beutôi. Atau dikatanya, jikalau diwajibkan Allah Taala akan daku sembahyang dalam hal sakitku ini, niscaya adalah Allah Taala itu zalim akan daku. Nyoe geupeuwajéb seumayang keu lôn lam sakét nyoe, Allah Taala berarti zalim ngon nyang keu lôn. Geuatô-atô lôn, lôn sakét, peue geuatô-atô. Hah? Nyan masalah that haba nyan. Maka iaitu jadi kafir. Dan jikalau berkata, orang yang teraniaya inilah sudah dengan takdir Allah, maka kata orang yang menganiaya, "Aku perbuat pekerjaan ini tiada dengan takdir Allah." Jadilah kafir orang yang menganiaya. Nyan ka lah. Geutanyoe sidroe ureuëng diilaya gob. Ureuëng nyang keunong ilaya geukheun, "Peue tapeugah teuma, ka takdir Allah. Ka neuzalim lôn. Kupeubuet nyoe lôn kon takdir Allah." Hah? Kon ngon takdir Allah. Nyan pih ka u luwa garéh. Nyan. Ya kah? Jikalau berkata orang yang teraniaya, "Inilah sudah dengan takdir Allah," maka kata orang yang menganiaya, "Aku perbuat pekerjaan ini tiada dengan takdir Allah." Jadilah kafir orang yang menganiaya itu. Barang siapa berkata, "Jikalau naik saksi padaku seorang nabi atau malaikat, niscaya tiada aku terima apa yang sekaliannya, apa segalanya, saksinya." Saksinya. Ha? Meunoe. Tapi nyoe pane na teuma noe ilom, nyoe mungkin watée nyoe kejadian-kejadian awai. Sidroe ureuëng geuék saksi droe geuh nabi, nyoe inoe hanjeuet lé. Masa nyan nyan. Hah? Nyan keu nyoe tanyoe kon keu geutanyoe inoe. Meunyoe geutanyoe inoe na ureuëng geuék saksi droe geuh nabi, nyan meunyoe tapatéh, nyan salah teuh. Geutanyoe jeuet kafé, wajéb hanjeuet patéh. Nyoe masa na nabi jameun. Hah? Geuék saksi lé Rasulullah peugah, "Lôn nyoe nabi." Hah? Tatulak lé geutanyoe. Itulak lé ureuëng nyang watée nyan, "Pane nabi droeneuh?" Ha, kan? Nyan pih ka jeuet u luwa garéh geutanyoe. Nyan ka. Dan barang siapa berkata, "Tiada aku tahu nabi itu manusiakah atau jin?" Atau dikatanya bahwasanya nabi itu jin. Atau dikatanya bahwa tiada aku tahu apa iman, padahal dihinanya akan dia. Jadi bak peutabeue. Mana phon putra ada nabi ya? Peue manusia, peue jin? Eh? Peue iman nyan lé? Nyang bak peutabeue-peutabeue. Nyan, bak peuyeh lagée nyan, nyan pih maka yaitu jadi kafir. Dan barang siapa mentasghirkan satu anggota daripada nabi kita karena menghinakan dia, atau mentasghirkan nama Allah, maka yaitu jadi kafir, melecehkan. Talecehkan salah saboh nama Allah, talecehkan anggota daripada organ-organ tubuh Rasulullah, nyan jeuet keu kafé. Dan barang siapa berkata bagi orang yang mengucap la haula wala quwata, bahwa la haula wala quwata itu tiada dimengayakan daripada lapar, maka jadi kafir. Ha, ureueng kheun, "La haula wala quwata illa billahil aliyil." Karena la haula nyan pih han, apa, han troe tu. Meunyoe hana pajoh bu, peue la haula wala quwata illa. Ha? Ya, nyan bahaya cit, ya. Maka jadi kafir. Dan barang siapa mendustakan orang yang, orang bang, ya kan? Orang azan. Seperti kata oleh orang bang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," hingga akhirnya. Maka katanya, "Dusta engkau." Maka orang itu jadi kafir. "Allahu Akbar, Allahu Akbar," sulit kah? Hah? "La ilaha illallah," sulit kah? Hah? Nyan jeuet kafé. Ha, entah. Nyan bang laju tuléh. Dan barang siapa mengucap "Bismillahirrahmanirrahim" atas minum arak atau zina, karena meringan-ringankan nama Allah, maka orang itu jadi kafir. Jieb arak. Jieb ijok masam. Ni watèe Aceh Rayeuk keu ijok masam. Ni watèe mantong tinggai ilôn ulèe titi, mantong jai that ijok masam. Ha? Mantong daerah Blang Bintang mantong inoe hana teupeu. Ha? Daerah Binéh Krueng Sibreh. Ha? Nyan cit bak jok tu. Ha, nyoe ka abéh, eh? Ha. Nyan bak tajieb ijok masam nyan, takheun bismillahirrahmanirrahim. Ha, eh? Kai luwa garéh situ. Ha, meunan cit bak meuzina. Eh? Peue keu bismillah? Tanyoe peurumoh droe ka tuwoe. Eh? Nyan. Nyan pih jeuet keu kafé cit. Nyan ka. Dan barang siapa berkata, "Tiada aku takut akan hari kiamat," dengan meringan-ringankan dia, maka jadi kafir. Oh, uroe-uroe kiamat. Na yo ku. Peutabeue. Eh? Sebab ka tamai doa han tutong. Ha, na tamai doa, doa han tutong. Tapi ke putra itu apui nuraka. Keu ubé bijéh jagong hai. Meuk jih nyang padub reutôh thon, eh? Geucuh. Nah, eh? Meunyoe geutiek nyang nyoe hana geucuh ilée kheun, ubé jagong jeuet geutiek, apui nuraka keunoe, tutong donya nyoe. Nah, kah? Bu bèk yo teuh. Iro lôn yo lôn. Mubèk nyan meulôn gunong berapi pih nyan yo lôn tiap lôn mirah apui lagèe, oh, ya Allah. Hah? Sang beuso laju sang, nyang beuso apui gunong berapi nyan kah? Sang meunyoe meunoe dak teuh beuso laju sang. Hah? Nyoe lam apui nuraka, kullama nadijat juluduhum, leh. Ayat keudua lom ayat Quran. Dan manakala pu ka abéh kulét asoe geutanyoe, baddalnahum juludan ghairaha. Gantoe kulét nyang laén. Liyadzuqul azab, ya tarasa azab. Seukira meunoe teuka geutot lam nuraka, sigoe geutot abéh laju, ka seuleusai. Mungken inekat lé ureuëng. Tapi nyoe ka meunan, meugantoe lom. Ka abéh meugantoe lom, ka abéh meugantoe lom. Nyang keu nyan yo. Eh, lagée ka teupeugah baroekon, siuroe-uroe kiamat, ukoran 1000 thon uroe donya. Man pat umu ureuëng. Nabi Adam khilaf, na nyang peugah 900 thon. Na nyang peugah 1000 thon. Nyang leubeh libat Nabi Adam hana. Pat memang umu geutanyoe. Tapi umu teujeuet, apa, 20 thon. Mungken geutanyoe ka tatabanas dosa nyoe. Ka tatabanas, ka tatabong, ka tatabong geutanyoe dosa geutanyoe. Sehingga meurumpok thon, ya, 50 thon uroe kiamat. Takali ju 1000 thon. Nyoe udeb lam donya bak binéh kiamat nyoe kan, geutanyoe naudzubillah. Ha. Kan bagian tumpok-tumpok tungoe. Ha? Kayèe tungoe kheun, bak kamoe di Samalanga tungoe, inoe hana peue kheun. Kayu bakar. Eh? Kubah ata nyan nyang gèt tutong apui nuraka itu. Eh? Adak meuteuneueng ulèe kareng jeuet tapeubloe keuchik din. Eh? Nyang apa? Nyang geulheueh kupi kah? Ha, tagueng kupi nyoe kan. Eh? Hai peue teuma kira. Peue lom nyoe umu-umu geutanyoe nyoe ka 50, lagèe lôn ka 50, cara jalan 54. Peue brat that lom. Eh? Nyang 25 hom lah. Eh? Meukawen pih gohlom. Geutanyoe peue brat that. Adak tamita that ka hanjeuet tapajoh sinan. Brat that tamita, keucuali meunoe mita untuk meuseudeukah. Tapi bèk ka-o ikléng. Beubeutôi. Bèk ka-o ikléng teungoh laôt. Neubi ya Allah beu seungab badèe. Eh? Bèk na geulumbang. Saboh nta ya Allah. Siap toe bacut treuk. Ya Allah, hana jadèh saboh nta. Saboh keubeue mantong. Toe bacut treuk, peutreun bacut treuk. Eh? Saboh leumo mantong. Toe bacut treuk. Eh? Saboh kaméng. Eh? Hingga trok bak panté keunoe saboh bak manok sagai. Nyang kheun ka-o ikléng. Eh? Ha, ka? Bèk li that tapiké nunggu nyoe. Ha, ka? Ha, peue that tapiké. Ka aneuk, aneuk nyan jih hai takot tajok meubacut, bèk nyang meurahah bak gob. Ha, tapi meunyoe tanyong bak lôn jak peugah rumoh-rumoh keu aneuk, hana peureulèe. Oh rayeuk jih singoh model geutanyoe hana lagot lé. Kana model droe jih. Nyoe ka tadesain minimalis. Ha, nyang minimalis nyan hana yum lé ukeue. Kawot model. Putra cit, ha, ileumèe nyang beugöt lé. Ha? Ileumèe. Pertama ileumèe agama beumantap. Ha, meuseu tajok bak kedokteran beujeuet spesialis jih. Meunyoe tajok aneuk teuh bak teuntra, bak polisi, bèk siap sabe jih. Ha? Ha, tabe siap, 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 ha? Ha, tiep uroe jih tabe gob. Kiban jih, jok jih beu tabe lé gob. Beuna jabatan. Nyoe bèk ilèe neubantu geutanyoe, taiwoe sigaga geutanyoe bantu jih. Eh? Ha, nyan jeuet. Ha, ka? Ha, kan, kan? Jadi meunan lam nuraka, ya. Ha, kullama nudijat juluduhum, ka tuwoe lé nudijat, baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul azab. Ha. Nyan keuh bak peuringan-ringan azeub nuraka. Ya, phon nuraka. Ha, nyan hana yo keu ilôn uroe kiamat nyan. Pane na. Ha, nyan jeuet kafé. Na cit ureueng Aceh, na cit. Ilôn lôn turi ureueng. Lôn tusoe dan lôn turi, tapi hana lôn peugah bak droe. Nyan bagian peugah hana azeub kubu. Tokoh. Azeub kubu nyan hana, nyan rekayasa ulama. Peue na faedah tarekayasa? Hai kait-kait laju. Hai ka geubeuet bak kubu. Eh? Geubeuet bak kubu, lé geupeugah azeub kubu, nyang geubeuet bak kubu. Eh? Ha, 3 minggu beuet 12 juta. Meunyan pidit, 24 jeuem ibeuet. Eh? 24 jeuem. Payah kantô-kantô. Eh? Habéh watèe siminggu sinan, oh, dapat kita, apa? 1 juta sapo cit. Eh? 12 hai. Eh? Museb han 12 droe ureueng beuet. 24 jeuem puta-puta. Eh? Nyang keu nyan ipeugah tu. Jadi di teungku-teungku nyoe geujak peugah na azeub kubu. Nyan peue, peue ureueng gampông. Ha, tabeuet. Eh? Tabeuet. Hana urusan ata nyan. Hana urusan. Eh? Hana urusan. Nyan ka. Tapi nyoe pun na geupeugah ukeue ureueng ingkar azeub kubu hana teunoh lé. Ilôn nyang simban that keu ureueng nyan han simban lé. Eh? Sang ada maté ka hana seubayang sang. Eh? Hana peureulèe tameudoa, peue tameudoa nyang hana geuakui na azeub kubu. Peue tameudoa tu? Mangka hana sép geumubaca. Eh? Hana sép geubaca. Kan jurusan nyan nyang keupeue ya nyan nyan. Ci geubaca-baca hadis. Rasulullah na ziarah kubu, treb neudong inan, neupeuduek apa, peupeuleupeuek kurma, neutasbeh sinan, geutanyong lé sahabat, "Peue jeuet treb that Rasulullah?" Neupeugah tanyoe teungoh apa, teungoh na fitnah kubu. Teupeuduek tanyoe, mudah-mudahan seulama mantong tanyoe mantong ijo, gohlom kering, ucap tasbeh, ringan azeub ureueng lam kubu. Ka nyan? Ha. Dum bak kayèe, meudoa ringan. Nah, nyang keu, watèe tapula batèe bak kuburan, watèe tapula kayèe na doa jih, bak nawah nyan. Na doa, bukan ka, bèk ka jan mantong, hana, na doa. Allahumma ij'al hadhihi syajarah. Ya Allah, neujadi lé lôn bak kayèe nyoe rahmatan, jeuet keu rahmat, wa fadlan, dan beujeuet keu leubihan karunia li ahli hadzal qabri, bagi ahli kubu nyoe. Nyan doa. Watèe tapula batèe lagèe nyan cit. Ha, Allahumma ij'al hadzihil hajarata rahmatan wa fadlan li ahli hadzal qabri. Bèk beurangkat ho nyan. Hah? Biasa inoe kan, hai, keumeuna jih, lam gampông nyoe keu ureueng nyang kueh uruek, tapeurunoe ata nyan. Tapeurunoe. Nyoe droen teuh kueh uruek, nyoe neukheun. Phon buka uruek. Nah, putra takheun. Keunan doa buka kubu. Nyan tapeuduek manyét. Ha, ka? Nyan putra takheun. Bèk takeubi mandum, pu Allahu Akbar. Ha? Keupeue takeubi mandum? Kan jeuet takeubi sinan. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tapeuduek. Dan tapeutreun manyét kiban. Keu yah gob hai taurôh lé tanyoe. Keu ureueng chik droe teuh, berbuatlah yang terbaik keu gobnyan. Ha? Peutreun manyét sunat peutreun dari peuduek bak ulèe, nyoe kuburan. Nyoe sinoe rot nyoe peutreun. Ulèe ilèe. Kon peutreun rot sampéng. Ha? Kon rot sampéng peutreun jenazah. Ha, nyoe kon lagèe nyoe. Ha, sinoe. Nyoe, rot gaki. Ha, rot gaki nyang tapeutreun ulèe ilèe. Geukheun lé ureueng nyang peuduek jeunazah manyét, peue keu keurunda langsong, peue geutanyoe model lieng. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Peuduek peugah. Ya, kan? Man teuh lagèe nyan peue cit aneuk agam na boh sapai, bi pha Belanda boh sapai. Eh? Dong tumpang kieng rot ateueh. Tunyok-tunyok, apa cakap? Kan tatreun droe tamat, keuneuk lheueh tamat yah tu. Eh? Keuneuk lheueh yah tu tamat. Eh? Nyoe kan, hanjeuet keunong nyan itu bajèe jah. Jak bak kubu pih bajèe jah, gaya ureueng sijuek. Su'um 35 derajat, mantong bajèe jah. Dasi-dasi nyang na peuleueh, ka tacok, tasangkot, keudeh com bak lawah kon. Treun lam kubu yah. Kheun ata nyan. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Leubeh tersentuh, leubeh menyentuh nyang kheun anu. Ha. Nyang keu ureueng chik droe teuh. Sabab bak tapeubeutôi lam gampông, meunyoe salah-salah, jeuet keu riôh ndroe. Meunyoe lagèe nyan, ha, tapeubuet keudroe nyoe, nyan pih hék cit. Ha, keucuali ka na protap itu nyoe. Ka tatu lam gampông tanyoe. Beurangkasoe mantong meuninggai, meunoe cara. Soe nyang peutreun manyét, nyang meunyan nyoe kheun. Ha, ka? Nyan ka. Kalau barang siapa berkata, apa nyan? Apa nyan? Apa dah baca? Apa nyan? Nyang lôn baca nyan. Ci baca lagèe apa? Kiban dah baca? Hah? Hana muphom, hana tabaca. Peue tabaca? Sipangkan daripadanya. Sampingkan. Hana jeulaih keunoe. Hana cocok ngon kalimah ukeue. Ci baca lé keu sapo. Barang siapa berkata, nyan hana jeuet kheun nyan. Nyan hana tu'oh kheun, bèk takheun lé. Sipangkan. Lanjut. Dari umpama-umpamanya terlebih baik daripada ilmu. Ka hana teupeu. Hana muphom cit. Barang siapa berkata, nyan kon, hana mim. Nyoe takheun sampéng kan na mim. Ikeue ya nyan iduek nyan. Nyan hana lôn kheun, sabab jeuet kafé hana bukheun. Hah? Hana lôn baca lôn. Nyang lôn baca maka jadi kafé, maka peue dak kafé. Jih hana peue hana lôn kheun kiban cara. Ka keuh, dak kubah laén. Barang siapa menjawab perkataan orang yang berkata, "Aku pertaruhkan hartaku kepada Allah," dan katanya, "Engkau pertaruhkan hartamu akan yang tiada mengikut akan pencuri. Apabila curinya hartamu itu oleh pencuri, maka orang itu jadi kafir." Soe nyang kheun, soe nyang geujaweueb dari perkataan ureuëng, iroe geukheun keudroe geuh, "Aku pertaruhkan hartaku kepada Allah." Lôn simpan. Nyoe lôn jok harta lôn bak Allah. Ya? Nyan ka. Dengan katanya, "Engkau pertaruhkan hartamu akan yang tiada mengikut akan pencuri. Apabila curinya hartamu itu oleh pencuri, maka orang itu jadi kafir." Barang siapa menjawab perkataan orang yang berkata, ha kah? Putai kheun, sidroe ureuëng, "Aku pertaruhkan hartaku kepada Allah." Lôn simpan harta lôn bak Allah. Putai kheun meunoe deungon tanya, "Engkau pertaruhkan hartamu akan yang tiada mengikut akan pencuri." Jeuet, nyang hana peue, nyang hana jeuet teuta lé pancuri mantong ka keubah bak Allah. Apabila curinya hartamu itu oleh pencuri, maka orang itu jadi kafir. Ha? Ha. Tiada mengikut akan pencuri. Apabila curi hartamu itu oleh pencuri, meunyoe cu harta lé pancuri, nyan na kalimat nyang tinggai. Ya kah? Maka orang itu jadi kafir. Na kalimat nyang tinggai. Nyang meugawa siat. Bak meunan lé. Dan barang siapa berkata, "Hai Tuhanku, matikan olehmu akan daku, jika Engkau kehendaki, padahal aku Islam atau kafir." Maka orang itu jadi kafir. "Ya Allah, neupeumaté lôn, meunyoe neukehendaki lé Droeneuh, maté Islam ataupun maté kafé." Nyan, jeuet kafé, sabab cita-cita tamong kafé, jeuet keu kafé. Hanjeuet meudoa lagée nyan. Adak beurangkaban itu, "Allahumma khtim lana bi husnil khatimah." Walaupun akai itu brok, teutap nyan doa. Ha? Nyoe kon, "Ya Allah, neupeumaté lôn. Meunyoe neukeuheundak Islam pih jeuet, neuheundak kafé pih jeuet." Nyan hanjeuet nyan. Ha? Ha, hanjeuet. Meudoa beumaté pih hanjeuet. Hanjeuet keu kafé, tapi tameudoa beumaté geutanyoe hanjeuet. "Ya Allah, neubi maté," hanjeuet meudoa. Dosa tameudoa, "Ya Allah, neupeumaté lôn. In kana mamati, ha, khairan li." Jika na lah maté nyoe, maté in kana, in kana mamati, jika na lah maté lôn, khairan li, itu leubeh gét bagi lôn, nyan jeuet. "Ya Allah, neupeumaté lôn. Meunyoe maté nyoe leubeh gét bagi lôn. Ya Allah, neupeuudeb lôn. Meunyoe udeb nyoe leubeh gét bagi lôn." Nyan jeuet tameudoa. Ha, tapi neupeumaté ku, ya Allah, neupeumaté ku. Nyan han jeuet. Ha. Gimana? Gimana? Tapi nyang keu nyan bèk desya, tatamah bacut treuk. Neupeuudeb, ya Allah. Meunyoe udeb nyoe leubeh gét bagi lôn. Ha, kan? Bah maté ku kuleh, bah maté ku kuleh, nyoe gohlom. Ha, ha? Nyoe gohlom. Nyan ka. Barang siapa berkata, "Hai Tuhanku, matikan olehmu akan aku, Jika Engkau kehendaki padahal aku Islam atau kafir, maka orang itu jadi kafir. Dan barang siapa berkata, tatkala kebinasaan hartanya dan anaknya, 'Hai Tuhanku, Engkau ambil akan hartaku dan anakku, maka Engkau berbuat apa dengan dia,' maka orang itu jadi kafir." Tapeubeungéh droe, "Hai Tuhan lôn, neujak cok aneuk lôn, neujak cok atra, peue teuma neupeugah keu aneuk lôn." Nyak meunan bahasa jih, ha. Di bahasa Aceh. Eh? Ha, nak peumaté aneuk lôn, peue teuma neupeugah keu aneuk lôn. Nyan han jeuet nyan. Dan jikalau berkata orang yang mengajar kanak-kanak mengaji Quran bahwa kaum Yahudi terlebih baik daripada orang Islam, daripada membayar hak gurunya, maka orang itu jadi kafir. Ya, ada kalan? Leubeh muphom Yahudi ngon awak geutanyoe, ijok le-le ijok. Leubeh gét Yahudi daripada geutanyoe, le-le ijok keu gurée. Geutanyoe ban le ijok péng ka gét Yahudi. Nyang kureueng geutanyoe. Hah? Bék. Cok laju ka ijok. Hah? Nyang peugah gét jih, hanjeuet. Ha, hanjeuet. Maka orang itu jadi kafir. Dan jikalau diberi kafir yang baru masuk Islam akan harta zakat, karena menjinak-jinak akan dia, maka berkata seorang Islam, "Mudah-mudahan kiranya aku jadi kafir, kemudian masuk Islam pula aku, supaya diberi orang itu akan dia, akan daku harta seperti orang itu jadi kafir." Ya. Na mualaf tajok zakat tanyoe. Hak mualaf. Ikheun ureuëng tanyoe Islam. Oh, men. Ameudeh ilong kafé lé, nyang kutamong Islam, nyak lagée ureuëng nyoe na soe jok. Nyan jeuet kafé cit. Angkô mah. Aneuk miet, ilong aneuk lom. Aneuk, watée nyan gohlom na aneuk nyang bayeue, aneuk yatim mandum. Meuteubeuet aneuk nyang phon. Geuyue jak, geuyue ba lé ureuëng aneuk yatim, kiban jak ba aneuk droe. Meutewoe miyue teuk seudeukah 300 sapo. Hah? Macam anggur, boh anggur itam, nyang macam lom. Bak Pak Aminullah. Ikheun lé aneuk lôn adoe. Ameudeh tanyoe gét lagée yatim. Ilakée yatim. Hai péng 300 ribée, nian macam lom boh nyoe boh jéh kah? Aneuk miet. Hah? Ka gura dah nyan. Ka gura. Nyoe meunan cit tanyoe. Eh? Ureuëng tanyoe Islam bang awak mualaf geutat jai ureuëng jok kah? Oh, men. Lam miro kompah. Hah? Kafé lé lok tamong Islam lagée nyoe cit. Nyan jeuet kafé. Nyan jeuet kafé. Nyan. Dan barang siapa menafikan sahabat Sayyidina Umar bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka orang itu jadi kafir. Dipeugah Abu Bakar nyan kon sahabat Rasul. Kafé. Ya, salah saboh nyang jeuet kafé Syiah. Sebab na ayat Quran nyan. "Iz huma fil ghari." Ketika keduanya, Nabi dan Abu Bakar dalam guha. Ta ingkar. Soe mantong nyang ingkar bahwa Sayyidina Abu Bakar nyan kon sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyan ureuëng nyan jeuet kafé. Dan barang siapa dikata orang baginya, "Tiada engkau orang Islam," maka jawab akan dia, "Disahajanya, tiada aku orang Islam." Lôn kon ureuëng Islam. Nyan jeuet kafé. Kah kon Islam? Oh, nyoe lôn kon Islam. Ka itu nyang nampu. Ka itu nyoe. Hanjeuet. Maka ureuëng tanyoe awai kan cukup beungéh keu meunyoe kheun kafé. Hah? Padahai seubayang tan. Seubayang tan seupuhan. Tapi meunyoe ikheun kafé, beungéh. Dan meunyoe pakai alet kafé, beuleuh. Nyan keuh. Anak ureuëng nyang muprang-muprang jameun lagée nyan cit ladôm. Lagée nyan cit. Hah? Ladôm memang ka meusengaja that. Tapi meunyoe lagée sejarah watée prang Teungku Ilapan, nah. Ya, nyang Teungku Ilapan nyang syahid lapan droe. Nyan meunoe na nyang teungoh geuduek. Teungoh geuduek. Ka geupeugah, kafé ka na, kafé bak jalan idéh. Teungku ka geujak ka muprang, seutôt laju. Dak ju. Meunyoe nyang meukeusi cit geulakée idhin bak mak keuh. Meuseu aneuk-aneuk muda nyan, jameun geulakée idhin. Mak, peuidhin lôn jak muprang. Göt. Ha, jak, oh, hana syahid, susah. Meunyeusal, pakon, ya Allah, hana peusyahid aneuk lôn. Ha, anté ka syahid aneuk geuh di ureuëng geutanyoe jameun bangga keu aneuk droe. Pakon bangga? Ureuëng syahid jeuet bi syafaat. Nyang jeuet bi syafaat para rasul, anbiya, ha? Ulama dan syuhada. Ha, man pakon bangga keuh? Hana geuseusalkan meuninggai aneuk keuh. Galak keuh? Ha? Ha, galak. Tak ngon uroe nyoe ureuëng nyoe mantong galak keu syahid. Galak, kecuali nyang brat meunafék. Galak. Ada ureuëng tamong GAM le nyang galak keu syahid. Ya? Ha, hanjeuet takheun kon. Ha? Hanjeuet takheun kon. Kiban nyang niet. Ha? Atra nyang kheun syahid. Prang kafé musyrik untuk peudong agama. Prang ureuëng Islam ngon kafé musyrik. Ya, untuk peudong agama Islam. Nyan nyang syahid. Nyoe lagée nyan ka laén lom cerita tu. Ka? Allah. Brat that. Oh, ka. Nyan ka, ka? Dan barang siapa menafikan sahabat Abu Bakar bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka orang itu jadi kafir. Dan barang siapa dikata orang baginya, "Tiada engkau orang Islam," maka jawabnya akan dia, "Disahajanya, tiada aku orang Islam." Memang kon, urusan kah tu? Nyan. Dan atau diseru orang akan dia, "Hai Yahudi," maka dijawabnya akan serunya orang itu. Ha, itu jadi kafir. "Oh Yahudi, nyoe pat." Hanjeuet. Ha? Nyan jeuet kafé tanyoe, tapi rida tu. Maka kata-kata Yahudi kan cukup brat bak ureuëng tanyoe. Oh, kah lagée Yahudi. Nyan meutreueng-treueng bak ulée tu. Itu nyang brat. Lagée Yahudi kah. Kah? Nyang brat, eh? Nyan kah. Kiban? Kadang-kadang kan tu bak geria-geria penceramah-penceramah. Sampai keu jadi keu tanya aparat keu polisi. Bukan aku duduk dakwah ni. Nyoe meuhana surat vaksin, duduk dakwah. Keu nyoe. Saya buat di pada agama, hanjeuet. Keu nama hana surat vaksin, hanjeuet dakwah. Nyang kiban nyan, Pak? Hah? Sebagai kafir cit, ya? Nyan meunoe payah taeu soe nyang dakwah. Meunyoe reutak lôn dakwah nyan hana. Eh? Ilôn meunyoe reutak lôn meuseue dakwah keuh. Tapi meunyoe awai lagée Abu Tanoh Mirah jak ceuramah. Nyan cit itam. Nyan meunyoe han ibi nyan dasai. Eh? Meuseue itam Abu Tanoh Mirah. Ha? Abu Ulée Titi. Nyan kon iéleumé nyang peugah. Itam. Pun hanjeuet kafé, dosa besar. Tapi meunyoe itam nyan kana meulecehkan lom dakwah, jeuet kafé. Peue dakwah-dakwah? An, nyan hanjeuet, hanjeuet. Ha, tapi meunyoe na niet meulecehkan, nyan jeuet. Nyoe brat lom ukeue. Nan treuk, keu brat laju-laju. Nyoe cit meunjelat nyoe fitnah. Watée phon uroe nyan, phon karu laju. Ya, phon nyang ka apa? Ka hanjeuet, nyang ka teubiet hanjeuet woe. Nyang ka meuseu apa takheun? Pandemi kah? Habib Umar watée nyan ka neupeugah, nyoe awai-awai fitnah. Nyoe fitnah tajeue neukheun lé Habib Umar. Meusambông ju. Nyan kan na laén lom, na laén lom, siat nyan jih. Nyan aman nyan, amai surat Kahfi. Baca surat Kahfi tapi nyan aman daripada fitnah laju. Cit brat laju keu nyoe hana phon pike droen akan gét laju-laju hana. Cit lagée nyan. Mai tanyoe tajaga droe maséng-maséng. Hah? Jaga-jaga. Oh, polong. Dan barang siapa dikata orang baginya, "Tiada engkau orang Islam," maka jawabnya akan dia disahajanya, "Tiada aku orang Islam." Kah kon ureuëng Islam? Nyoe lôn kon Islam likot. Ha? Nyan jeuet keu kafé. Nyan. Atau diseru orang akan dia, "Hai Yahudi," maka dijawabnya akan seruan, maka orang itu jadi kafir. "Eh, Yahudi, nyoe pat ku." Ha? Nyan pih jeuet keu kafé cit. Dan barang siapa berkata bahwa Nabi kita adalah ia hitam, atau tiada ia daripada bangsa Quraisy, atau berkata ia bahwa nubuah itu boleh hasil dengan usaha, atau berkata ia bahwasanya aku keturun wahyu daripada Allah, atau berkata ia bahwasanya aku telah masuk ke dalam syurga, maka aku makan buah-buahnya, dan aku peluk akan anak bidadari, maka orang itu jadi kafir. Nyoe saboh macam lagée lom. Ha? Soe nyang kheun geupeugah Nabi geutanyoe itam. Nabi Muhammad nyan itam. Hai, geutanyoe kan biasa meunyoe itam kan hana gét. Ha? Ha, man lam Islam ka hana. Geutanyoe kan nyan cerita. Ha? Meunyoe bak nanggroe gob ureuëng itam kan teurasing ju keudroe lagée Amerika kah? Bak nyoe. Dan ini na urusan geutanyoe. Lam agama geutanyoe pih hanjeuet cit. Ha, tapi nyoe menyangkut sebab ka geupeugah kulét Nabi geutanyoe kan keumerah-merahan, ha, putih, mirah. Nyoe jak peugah kulét Nabi itam. Atau jak peugah Nabi kon bangsa Arab, kon bangsa Quraisy, bangsa Indonesia. Dai itu pih brat that cit. Ilôn lôn peugah baroe, ilôn cinta keu neugara. Tapi han lôn tem ilôn keubeurangkasoe cinta. Ha? Ha. Peue cinta keu neugara, peue cinta keu mak, peue cinta keu yah, peue cinta keu aneuk, peue cinta keu peurumoh, hanjeuet talo daripada cinta geutanyoe keu Rasulullah. Nyoe gara-gara cinta keu neugara geutanyoe, jak lôb nuraka hana that jan geucék. Ha? Hana that jan. Ha? Kiban bèk cinta keu neugara tu. Walaupun hubbul watan nisful iman nyan kon hadis. Nyata haba sang kon hadis nyan. Haba Syekh Hasyim Asy'ari untuk geupompa seumangat, budi utomo. Tapi bak cinta keu neugara geutanyoe, jak peubuet salah, nyan hanjeuet. Hanjeuet. Cinta-cinta tapi bèk peubuet salah. Ha? Ha. Nyan ka? Dia peugah lé geutanyoe Rasulullah kon bangsa Quraisy. Ha? Bangsa Aceh. Ureueng tanyoe Aceh pih na cit nyang brat that cit. Ilôn hai lôn pike, sang ka lôn peugah ureueng, na ilôn pike na trok bak lôn. Sebenarnya jih Allah neuk peutreun Ka'bah di Aceh. Karap ulôn trom ni nah. Ha, karap geuneuk peutreun lé Allah Ka'bah di Aceh teuma han sép teumpat. Ipike jih Allah lagèe yah jih. Ha? Meunyoe melecehkan, alah hanjeuet kafé, Arab, hanjeuet keu kafé, melecehkan Arab kan dosa. Hanjeuet taleceh-lecehkan Arab. Hanjeuet. Nyan ka keuh. Tapeugah Rasulullah kon bangsa Quraisy. Atau berkata ia bahwa nubuah itu boleh hasil dengan usaha. Makna nubuah pangkat kenabian. Nyan jeuet keu nabi kon ngon dasar wahyu. Peue cit ngon usaha. Ibadat, ibadat, ibadat sehingga jeuet keu nabi. Nyan meunyoe lagèe nyan tapeugah kafé lé. Sebab lam tauhid matan Jauharah, "Wa lam takun nubuwatun muktasabah, Walau raqa fi khairi a'la aqabah. Teuntang jeuet keu nabi nyoe, bèk tapeugah lé bahwa titel pangkat keunabian nyoe deungon usaha. Walaupun, ya, diusaha habéh-habésan ureueng untuk ibadat, teutap han jeuet keu nabi. Paleng keu aulia. Keu aulia jeuet. Tapi untuk jeuet keu nabi, hana lé. Peue keuh, nabi nyang awai-awai ataupun nabi geutanyoe, nabi nyang terakhir, Nabi Muhammad? Ya, han jeuet. Jadi, kon ngon ibadat ureueng jeuet keu nabi. Nyan cit ata karunia Allah. Ureueng pilihan-pilihan. Nyoe tapeugah di tanyoe. Nubuah nyoe, titel keunabian nyoe, hase ngon usaha. Ka. Atau meunoe, berkata ia bahwasanya aku keuturun, keuturun wahyu daripada Allah. Makna keuturun, ilôn ka geupeuturun wahyu lé Allah. Nyang ka salah. Hah? Seumeubeuet poh 1 malam, nah, poh 12 ka trok jamaah, ho Abu ka nak preh wahyu. Tanyong beujeulaih, peue preh si wahyu, peue si wahyu peurumoh geuh, peue si wahyu nyang agam ngon geuh. Meunyoe preh wahyu dari Allah, nyan lali. Nyan wajéb han jeuet patéh. Dah bèk neubeuet bak ureueng nyan. Bèk neubeuet. Na ilôn geutanyoe lôn beuet lé titi na saboh doa. Doa konto. Doa silek hana payah latihan. Amai jua nyan 3 uroe amai. Buka puasa ngon air putéh. Ya. Enteng-enteng that. Fatihah, Qul a'udzu birabbin nas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul huwallahu ahad, Ayat Kursi, Laqad ja'akum, wa Qul ja. Ulôn dah bahasa Aceh. Ya Allah, ya Rabbi, sampaikan wahyumu kepadaku. Ha, dengan berkat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jadi, lam kama lôn ulèe titi watèe nyan toe sampéng Abu Syik almarhum. Luwah. Awaknyan, pane na ituri gurèe-gurèe silek Samalanga, pane ituri jih. Gurèe silek ureueng gampông jih. Si kaniet ateueh nama nyoe. Ini suam bai tarék langkah phôn laju. Oh. Kiban nyang tayue. Tayue lagèe Shen Lung. Bruce Lee, lagèe nyan laju. Lôn cok doa nyan. Lôn jak bak Abu Sulim. Almarhum Abu. Abu, jeuet lôn baca, jeuet lôn amai Abu doa nyoe. Peue na peureulèe paneuk kubu. Nyang lé Abu Sulim almarhum. Kan Abon, ayah dari Abon. Na peureulèe paneuk kubu. Hana. Mak bakat laén paneuk sana. Kan gèt that Abu, ya. Istighfar, seulaweuet, Fatihah, Ayat Kursi, Qul a'udzu birabbin nas, Qul falaq, Qul huwallahu ahad, wa Qul ja, Laqad ja'akum. Nyoe na nyoe. Nyoe keuh, ya Allah, ya Rabbi, turunkan wahyumu kepadaku. Nyoe keuh nyoe nyang salah. Kiban dilakèe wahyu. Seukira hana lôn ba sang ka jadi. Hai tanyoe kan beu instan, tanyoe buet beu hék, péng beuleu keu nyan. Latihan bèk payah, tapi nyang trok bak sagoe beujeuet apa keu? Nyang keu? Nyang keu peuleuheun cit nyoe lôn meuceuka nyoe peuleuheun cit dena ureueng jok-jok. Sabab doa-doa nyang hana gèt nyan, na nyang model cara peugadôh baroe beupeuseunaléng keu gob. Yakin ni droeneuh. Neu janggot pih na meu'en nyoe, pusat janggot. Hah? Ka putéh lagak, padahai iblih mandum meukumat janggot na. Jok keudroe. Nyang peuleuheun. Hah? Bak wahyu jih. Jadi, meunyoe taikot saboh-saboh pengajian na lagèe nyan, gaya hana seumeubeuet ilèe, geuéh ilèe, geupreh wahyu, bèk beuet lé, kai luwa garéh. Hana lé wahyu oleh Rasulullah. Oh, bahwa mimpi, na, tapi kon wahyu. Mimpi Rasulullah na nyang wahyu. Nah, Tapi meulumpoe geutanyoe hana nyang wahyu. Hana. Adak tameulumpoe meurumpok ngon Rasulullah, pih kon wahyu cit. Cuma meunyoe tameulumpoe meurumpok ngon Rasulullah nyang peugah hana sulet. Hana, meunoe kon geutanyoe hana sulet. Bahwa nyang meurumpok nyan beutôi-beutôi Rasulullah. Cuma teugantung geutanyoe peugah nyan. Nah, kadang cit geutanyoe hana tajam bak peugah. Eh? Ha, kiban neujok doa nyoe lé Rasulullah nyoe amai keu lôn. Ha? Meuteutanyong bacut treun, enten nan treun seubayang. Jaroe pu lam punggong ho. Ha. Ya kan? Ha, ilôn meunoe. Han lôn peutabeue pih daleh pih ureuëng peugah meulumpoe meurumpok ngon Rasulullah. Pane jeuet peutabeue. Kadang sinyoe, nah, nyang ka jeulaih lé soe nyang meulumpoe ngon Rasulullah nyan hana sulet. Bahwa nyan kon Rasulullah. Hana, meunyoe meulumpoe nyan Rasulullah, teutap nyan Rasulullah. Cuma uroe nyoe ureuëng nyang meulumpoe nyan sagai nyang peureulée tapeutimbangkan lé geutanyoe. Nyan ganyang kiban riwayat udeb. Peue ahli bagian seumulet, nyoe bagian seumulet ka keuh meurok nyan laju, man daripada gadôh ngon peue that peutabeue tu. Hah? Hah? Peue man. Dia tajak pi dia nyoe. Hah? Bèk that peutabeue gadôh ngon treuk kupi pi ganyang bayeue. Hah? Ha, jak pi ngon moto ganyang. Hah? Hah? Ha, lumpur sang nyang peue that peutabeue tu. Tron, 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 tron laju kah? Ha, ka trok Medan ilée nyoe. Peue that peutabeue tu. Cuman taingat mantong, taingat, tapi putra buet. Putra buet, treuk kaya bloe buntut. Oh, nyang ban lagoe. Ya. Nyan kalon, nyan tapeugah geutanyoe ka trok wahyu. Ha? Nyan walaupun tapeugah lam lumpoe, nyan ka di luwa garéh. Nyan ka. Yo. Jadi watée nyoe watée SBI, silat bela diri Islam. Jadi nyang kenal nyang di Bunda Lara. Jadi watée nyoe dipeugah lé almarhum, apabila dalam silat nyoe tabaca, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Watée nyan peurtama geuteupeue lé Allah silat bak Rasulullah. Dipeugah lé gobnyan. Sehingga asai geupeulimbok ngon ureueng putih, langsung dia mula macam-macam jeuet, macam jurus jeuet. Sehingga ilôn hana lé ikot jeuet lé nyan. Teungku Gani Buluh. Ikot, Teungku Gani. Ilôn ka lôn thèe nyan. Ya, ya. Jadi, nyan kiban nyan tu. Mangkon sesat dudoe geuvonis kah? Sesat, eh? Sesat dudoe. Jadi meunoe pih hai tapike cit. Nyoe doa peuteutap darah. Nyan tabbat yada, kiban cara tabbat yada, tab-tab beuteutap. Darah nyan pih teutap. Kana? Neuci hana ureueng peuteutap darah. Cit meunyoe inoe bèk inoe kana betadine ka macam ka, kana perubahan ka. Awai ureueng meudarah sampai beunaran, nyang tabbat yada, tabbat yada, tab, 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 beuteutap. Ham teutap. Cuman masalah miseu lagèe ureueng peugah doa silèe Syekh Abdul Qadir Jailani ka, nyan kon. Tapi meunyoe miseu ureueng na geuamai ayat-ayat Quran, nyan beureukat nyan nyoe. Nyoe ka geupeugah geuh nyan itamong doa kontrok nyan Syekh Abdul Qadir Jailani. Geuh nyan seubayang hana. Syekh Abdul Qadir nyoe, apa? Pimpinan aulia-aulia mandum. Nyan, oh, geutarek jurus ngon yah tuan. Ka udeb kontrok ngon yah tuan, mungkin roh aulia. Kon. Sebab geutanyoe nyoe neupeugah lé Allah na qarin, na malaikat. Na jin sajan lheueh na malaikat. Jin nyoe kiban nyang geutanyoe lagèe nyan jih. Nyan cerita dudoe lôn peungesahan nyan almarhum Walid Marhaban peugah bak lôn, Walid Bakongan. Jadi kon roh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jin nyang na bak kubu bak gobnyan. Di qarin nyoe seutia sampai ijak bak kubu. Hana minah inan bak kubu. Nyan keuh nyan nyang ipuja lé ureueng, nyang ipeugah roh Teungku Syiah. Kai tamong bak geutanyoe, ham ka-ka laju. Ha, kan? Tarék jurus ngon mak tuan, ngon yah lé, kiban muphom aulia tarék jurus ngon yah. Ha, kan? Ha. Tapi meunyoe ureueng amai-amai doa, kon doa pun geuamai ayat-ayat Quran, ha? Hizbul Bahar maksud, Hizbun Nasyar, ha? Hizbun Nawawi, ya. Ha, nyan beureukat ata nyan. Insya Allah. Meunyoe nyang peugah itamong roh Syekh Abdul Qadir Jailani, meunyoe kon. Qarin. Meuseu jén nyang na bak lôn, nyoe kiban nyang lôn. Kiban nyang lôn, sampai watèe maté lôn jak bak kubu. Hah? Man, karena, apa nyoe Syekh Abdul Qadir Jailani aulia Allah nyoe lagèe geuh nyan. Peugah lé ureueng ka itamong roh, teuma ka itamong ureueng 100 kiban cara. Roh Teungku Abdul Qadir Jailani pun le that kan saboh, sidroe ureueng kan saboh roh. Kiban itamong meusaboh lapangan na 2000 ureueng latihan silèe, man 2000 itamong roh. Ita pike, ya. Ya, kan? Nyan. Jadi, geupeutreun silat watèe pu, watèe Iqra. Ha. Gohlom neuteurimong nyan pih kana bela-bela diri, nyan gohlom neuteurimong wahyu lé Rasulullah. Ka carông that nyan ureueng-ureueng Quraisy meusilèe. Ha, nyan nyang peugah meukeukot tamong. Nyan tumon-tumon teutap darah tabbat yada, tap, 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 tabbat yada, tap, beuteutap. Ka geuteutap. Ha? Dan doa-doa lagèe nyan pih bak ureueng hana roh kheun bagah idong. Ha? Ayo kah? Nyan hana roh lé kheun. Hana roh lé kheun. Puléh pih ureueng sakét. Ha? Puléh ureueng sakét. Antée sakét almarhum Abu Zaman lah. Macam ureueng nyang meurajah. Trok ureueng meurajah. Hai ureueng jak bantu. Abu neudeungoe keudroe. Ha? Ha, enteuk geuwoe kiban Abu na meuri mangat. Boh peue mangat. Hana tadeungoe nyang putra ibaca, kan salah dum. Cuma su igot, ipruh tiga, ka jeuet keuneuk ipah angén. Ya, baru ambun. Ipruh tiga-tiga, su igot, enteuk, karena ladôm meunoe ureueng nyang meurajah keunong bahasa Aceh. Heh? Enteuk bahasa Aceh keu lagèe ureueng baca cae nyang keuranan. Teungeut ngon dayan ka jeuet, pane na. Ya. Nyang peuleuheun teuntang doa-doa nyan, bèk paneuk kubu singoh. Heh? Bèk paneuk kubu singoh. Ha. Jadi, selimutilah aku lé Rasulullah bak Siti Khadijah keuh. Nyan meukeukot nyan karena ya bunoe Rasulullah phon neuteurimong. Heh? Kon karena itamong konto. Bak rot keudeh tengok pike. Nyan ka. Hokalom, dan barang siapa berkata bahwasanya aku telah masuk ke dalam syurga. Nyang ka tamong syurga kan. Maka aku makan akan buahnya, karena geupajoh boh-boh kayèe lam syurga. Dan aku peluk akan anak bidadari, maka orang itu jadi kafir. Ka lheueh lôn peluk bidadari, kafir, kecuali meulumpoe. Geupeugah lumpoe, pane na jeuet jih. Ya, bèk geupeungeut. Hana lumpoe, geupeugah lam lumpoe, hanjeuet, cit ata lam lumpoe. Teuma lam lumpoe kan jeuet tapeugah. Lôn ka lumpoe ka trok u langèt keutujoh keudeh, maka teuma lam lumpoe. Hah? Lam lumpoe hana nyang, meunyoe lam lumpoe hana nyang mustahil. Hah? Hana nyang mustahil. Teuma, tabuktikan lumpoe, nyan hai. Sang-sang ka kaya lôn, hah? Ka na moto Alphard, hah? Nyang ka na moto anti peluru, sang-sang lam moto nyan lôn. Hah? Padahai nyoe kon bèk lé ateueh nyan meutika hana taéh. Ateueh aleue taéh bèk lé ateueh kaso. Meulumpoe jeuet, hah? Meulumpoe geupeugah lagèe nyan. Sang-sang ka geutamong lam nuraka, lam syeuruga jeuet. Nyan. Nyoe meulumpoe jeuet. Tapi meunyoe ata hana meulumpoe, geupeugah meulumpoe, nyan dua kali. Nyan. Atau berkata bahwasanya, hokalom, barang siapa tiada mengkafirkan akan orang yang beragama dengan agama yang lain daripada agama Islam, seperti agama Yahudi dan Nasrani, atau syok ia pada mengkafirkan mereka itu, atau disahkannya akan mazhabnya mereka itu, maka itu jadi kafir. Nyan kalon. Jih selain daripada agama Islam, kafir. Peue Yahudi, peue Nasrani, peue hana agama, peue PKI, hah? Ateueh nama nyang kon Islam ka kafir. Ini hanjeuet kheun-kheun. Hanjeuet peubeutôi jih. Kon kafé jih. Non muslim kafé cit, teuma bahasa lu. Basa, basa lu. Itu ka lumpah piep lé bak jih, hanjeuet keu meunan. Ha? Non muslim. Ha, le that ijok. Ha? Ban moto pi bak jih. Ha? Lumpu bak jih. Lumpu bak jih. Gantoe oli pi peubré. Hana mangat hai. Ha, ha? Hanjeuet keu kafé. Ha? Non muslim. Non muslim. Keu sabe-sabe Islam tu, ha, kafé ju, syirik, murtad, bid'ah. Ha, ngon kafé gét-gét. Nyan soe nyang jeuet keu kafé lom, soe nyang hana peukafé ureuëng nyang beragama kon Islam. Soe contoh agama Yahudi, agama Nasrani, atau ragu bak geupeukafé awaknyan, atau disahkannya akan mazhab mereka itu, maka itu lagi, jih, beutôi nyan. Kafé nyan beutôi. Hana salah jih. Karena haba-haba awak liberal lé nyoe. Tamong syeuruga, buet syeuruga tamah kah. Meukah hana teuntée hai lupa situ, mubrang. Sang-sang bak peugah jih tamong sang-sang lagée jih ka soe syeuruga, asée. Kadang jih krak nuraka kadang. Hah? Kadang lagée nyoe. Syeuruga, mandum tamong syeuruga, mandum agama beutôi. Awak nyang kon Islam, oh, kai tamong agama Islam, ipeugah, meunyoe mandum beutôi agama, keh hana kutamong lam Islam. Ka tika ureuëng geutanyoe, semua agama beutôi. Peugah beukon, karena nyoe bukan untuk meyakini awaknyan nyang bahwa beutôi. Cuman, lain lisan tu. Jadi, nyan jawaban Habib Jufri, ipelintir. Habib Jufri, ha? Ali Jufri, ya? Payah tatanyong ilée bahwa kafirin bih nyan. Natal peue arti Natal? Peue mulod. Basa geutanyoe. Ha? Kelahiran. Meunyoe ijih dirayakan lahé Isa sebagai aneuëk Maryam, hana peue-peue. Jeuet. Tapi jih dirayakan lahé Nabi Isa sebagai aneuëk Tuhan, nyan nyang jeuet. Jadi, awak nyoe ipeujéh lé liberal nyan, ipeukoh-koh haba Habib Ali Jufri. Ipeugah jeuet. Nyang maksud Habib Ali Jufri jeuet. Takheun seulamat Natal, tapi Natal peue? Natal meunyoe Isa nyoe lahé gobnyan daripada aneuëk Siti Maryam. Meunyoe Isa nyoe aneuëk Tuhan, nyan pungo geutanyoe kafé. Ka taakui geutanyoe. Hanjeuet. Meunyoe bak lôn teutap ilôn ikot ulama-ulama tuha mantong. Hah? Ha. Imum-imum peuet nyan meusaboh han geubi, hanjeuet kheun seulamat Natal. Beda keu kafé nyan pih hana harab that bak geutanyoe hai. Hana mampu cap pih. Hana meupasak kah geutanyoe hana mampu. Ya garo, meunyoe hana gatai dan bak kreh bèk tagaro. Lukuem tu tagaro. Jadi bang kita dengar dengan tu ke bungeh nyoe. Jadi bang kita dengar dengan apa bungeh nyoe? Haji bungeh lah, ilong pi bungeh lah. Bungeh. Bèk, nyan pih ka salah, nyan ka saban geutanyoe ngon awaknyan. Bèk. Bèk. Teutap meunyoe tanyong bak lôn hanjeuet. Seulamat Natal nyan hanjeuet. Hah? Hanjeuet. Tapi meunyoe seulamat Natal versi geutanyoe, yaitu lahé Nabi Isa daripada Siti Maryam, hana masalah. Tapi nyang 25 buleuen 12 kon nyan. Ya? Teutap Natal nyan makna jih peue? Ijih Nabi Isa nyoe sebagai aneuk Tuhan. Mampu roh tanyoe. Ilôn hai pike ilakée dan sapeue han awak nyoe. Hah? Ka geutanyoe meuteu'oh jih that, ka luwah that wawasan. Luwah lah, luwah. Ha, hana jih nyan ureuëng luwah ka luwah lagée luwah blang. Bui pungo lam blang, ha, kaméng cirit lam blang, ha, ureuëng cirit pi lam blang, sinan dumpeue meusoho lam blang. Hana that ikée, hana luwah tan keudeh meunyoe lagée nyan. Nyoe kira-kira jeuet keu murtad tu, hana luwah ka keutan keudeh. Nyoe. Nyan pih meunoe cit. Hai pike nyan. Neumita cara mantong bèk trok u Aceh peunyakét nyan. Nah? Nyoe bak lôn ka kon nyan. Hai meuseulaweuet geuyue. Tapi 'oh tameuseulaweuet keunan nyan peue kon agama gob. 'Oh tapeugah tadakwah, peue teuma ka dakwah, meuma ka hai kapeurunoe lom. Dakwah tapareksa kadang hai peuplueng lé gob. Peugah dakwah keu gob. Hah? Nyoe ka, tapareksa kadang ka, iban nyan, kita dakwah hai. Peue teuma ka? Padub droe teuma na awak nyan nyang teuma Islam ka dakwah. Sikak mita péng ka sinan. Hah? Engkoh jaga ijok péng. Nam pocam. Kecuali mungkin, karu mungkin. Kaum minoritas nyoe na keulompok Islam mungkin. Ya iganggu. Tabeudôh geutanyoe tajaga, nyan laén cerita sang. Sebab itu ka hanjeuet cit ya ganggu-ganggu awaknyan, tapi nyang cinta nyoe sibagoe teungku laén. Ka hanjeuet geutanyoe tajak ganggu, meutiak kheun-kheun keu Tuhan awaknyan hanjeuet. Peue keu Tuhan awak Kristen, keu Tuhan awak Yahudi, keu awak seumah, keu Tuhan awak India nyang seumah leumo hanjeuet takheun. Cit geularang lam Quran, bèk takheun-kheun keu Tuhan awaknyan, singoh ikheun keu Tuhan geutanyoe. Hana bicara teuntang agama nyan, hanjeuet. Nyan sangat sensitif. Hah? Sangat sensitif. Adak bak Facebook bèk neusambông-sambông deh. Hah? Hana, sangat sensitif. Mungkin nyan, mungkin jeuet. Meusi Aceh. Kai beudôh na keulompok hana jeulaih ka, ya. Hah? Ya ganggu-ganggu. Hah? Polisi pih han sanggop lé. Nyoe payah teulibat peumeurintah lakèe nyoe, payah teulibat ormas-ormas. Ha, nyan mungken jeuet, mungken. Ha? Nyoe kan sijai keukuatan na. Peugah ini tu, jeulaih usin. Nyoe lah. Ha? Bèk takheun hai umat. Ha? Peue hana pat laén meuseulaweuet jih. Ataupun ka hék latihan hana soe jak hôi. Ka hék latihan, ka peurunoe aneuk miet, ka titik ka 6 buleuen ka bak mulod pih hana jak. Ha, ikheun lom teuh untông na awaknyan awak peugah Natal hôi tanyoe. Rupanya meurunoe nyan keu beulanja cit. Jadi tanyoe bèk. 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 Nyo. Dalam hasil pembicaraan kan, ini contoh dia dari segi bahasa sehingga dia. Tapi ia pun tu modal dengan istighfar, betul? Oh, katanya han asyhadu an la ilaha illallah. Nyan, ha, maka kan meunyoe dosa laén gitu kan cara tobat ngon istighfar. Mangkana hadis Allah Taala neupeuampon mandum dosa kecuali syirik. Syirik nyoe, ha, murtad, syirik, ya, musyrik. Kiban cara baru neupeuampon dosa syirik nyoe deungon tamucab keumbali. Kiban cara neupeuampon dosa ureueng murtad deungon mucab keumbali. Ha. Asyhadu an la ilaha illallah. Ya kan? Han. Man dia kata tamong, mantong teuboh pintoe. Teutap mantong jeuet. Nyang ka tapeuulo-ulo. Nah. Ka tapeuulo-ulo, uroe nyoe kafé, tapi kan seulama nyawöng gohlom trok bak ghargharah, mantong neuteurimong taubat. Eh? Berarti meunyoe taubat nyang keu asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cuma meunyoe ureueng murtad nyoe kon hék cit, bukan teurimong taubat. Nyan lam murtad nyan, meuseu geutanyoe murtad nyoe. Kan gugur mandum. Dan seumbahyang hanjeuet, tapi wajéb qadha. Nah? 35 thon kafé geutanyoe murtad. Ma 35 thon wajéb qadha seumbahyang. Wajéb zakeuet, dumpeue wajéb. Taneuk peubuet watèe murtad, hanjeuet. Ha, kah? Meuseu ureueng Geutak jai, geutanyoe meunoe ateueh nama tiga mantong geukheun kata-kata nyang jeuet kafé. Walaupun geukheun singoh lom, lusa pih na geukheun lom, nyan tiga cit. Watèe tamong, watèe meucab na tiga sagai hana payah le-le goe. Ha? Nyoe keubileung nyan na 20 goe kata-kata nyang jeuet kafé. Hana watèe meucab 20 goe, hana. Saban lagèe geutanyoe manoe junub cit. Nah, di malam nyan nam goe manoe junub, tak tiga. Ha? Ha, keu nam goe manoe nyan manoe boh keuphon. Ha? Nyan manoe keudua. Hana, teutap tiga. Teutap tiga jih. Ha, ha? Ya, ban. Jadi nyang ka, begitu bèk roh nyoe, beuh. Ha, bèk roh. Ha, seulamat Natal, ka keuh. Ka seulamat ju keudroe, keupeue urusan kèe. Ha? Urusan lôn ka seulamat, seulamat ka ju. Ha? Yo, hana urusan. Man jeuet meungon ngon kafé, apakah jeuet? Muamalah kan jeuet? Masalah. Meukat jeuet. Lupo jeuet. Meunyoe kafé inong nyan, meunyoe beutôi-beutôi jih mantong berpegang kitab Taurat, Zabur dan Injil, jeuet meukawen. Kafé kitabi. Memang persoalan uroe nyoe ka hana lé ata nyan. Eh? Ha, jeuet. Kiban? Zina cit. Zina. Ha, dak kafé ka hanjeuet cit. Bulam nyang kafé-kafé zimmi. Hanjeuet. Ka, ngon leumo, ngon leumo meuseue. Zina cit, man ji leumo, dak leumo pih. Ureueng geumeujimak ngon leumo, zina geukira. It'amul bahaim, mendatangkan bahaim, nyan zina cit. Zina. Ya. Nyan ka kah? Dan barang siapa menyesatkan umat Muhammad, artinya membimbangkan mereka itu kepada sesat atau mengkafirkan ia akan segala sahabat Nabi, atau dinafikannya akan keadaan Quran ini, melemahkan akan segala kafir, atau dinafikan akan Mekah atau Ka'bah atau Masjidil Haram, atau syak akan keadaannya, atau dikatanya, "Tiada aku tahu akan yang demikian itu, Mekah atau lainnya," atau dinafikannya akan kejadian tujuh lapis tujuh langit dan bumi, itu menunjukkan akan keadaan Allah. Seperti dikatanya bahwa kejadian tujuh langit dan bumi itu tiada menunjukkan akan keadaan Allah, maka orang itu jadi kafir. Kalom, kalom. Soe nyang peusesat umat Nabi Muhammad? Sesat. Bagah that nyang peukafé gob, peusesat umat Nabi Muhammad. Ha? Artinya membimbangkan mereka itu kepada sesat. Peue nyan, peujerumus gob. Peujerumus gob kiban cara beureuet lam sesat. Eh? Ha, beureuet lam sesat. Nyan ka. Atau mengkafirkan akan segala sahabat. Lagèe buet Syiah. Abu Bakar kafé, Umar kafé, Utsman kafé, nyang Abu Hurairah kafé, eh? Nyang na Islam, Saidina Ali sagai. Ya, ka tapeukafé sahabat-sahabat. Ha, ka? Ha, menyesatkan sahabat ka? Ha, kalom, atau membimbangkan, menyesatkan akan mengkafirkan segala sahabat, atau dinafikan akan keadaan Quran ini melemahkan segala kafir. Quran nyan hai peuleumah kafir. Padahai mukjizat nyoe kan untuk mukjizat nyang neubi lé Allah nyang paling rot Quran. Eh? Tapeugah Quran nyoe han leumoh kafé. Eh? Han jeuet keu mukjizat, hana ampuh untuk meuleumahkan segala kafir. Atau dinafikannya akan Mekah atau Ka'bah atau Masjidil Haram. Pane na Mekah? Eh? Pane na Ka'bah? Pane na Masjidil Haram? Nah, atau syak ia akan keadaannya. Peue na, peue hana. Hana yakin peue na. Ha, ka. Atau dikatanya, "Tiada aku tahu akan yang demikian." Ha, akan yang di Mekah atau itu Madinah atau lainnya. Hana muphom lôn. Peue nyan Mekah kah ataupun kon. Atau dinafikan akan kejadian tujuh langit dan bumi itu menunjukkan akan keadaan Allah. Ha? Ha, ipeugah, na tujoh lapéh langét, tujoh lapéh bumoe, hana meurusan ngon Allah. Ha? Hana meurusan ngon Allah. Nyang meunan muphom jih. Nyang ka. Atau, dan barang siapa, maka orang itu jadi kafir. Dan barang siapa ingkar akan bangkit. Nyoe nyan. Atau dinafikan akan kejadian tujuh langit dan bumi itu menunjukkan akan keadaan Allah. Tapeugah tanyoe, tujoh lapéh langét, tujoh lapéh bumoe, nyoe hana jitunyok keu keunan Allah. Nyan pih jeuet keu kafé geutanyoe. Ha, kah? Seperti dikatanya bahwa kejadian tujuh langit dan bumi itu tiada menunjukkan akan keadaan Allah. Hana urusan ngon na Allah. Hana urusan. Na keudroe langét, kon karena na Allah. Ha, karena seperti dikatanya bahwa kejadian tujuh langit dan bumi itu tiada menunjukkan akan keadaan Allah, maka orang itu jadi kafir. Dan barang siapa ingkar ia akan bangkit, makna maksud bangkit, artinya menghidupkan sekalian orang mati, atau ingkar akan syurga atau neraka, atau hisab, atau pahala, atau siksa, atau dibenarkannya segala yang tersebut itu, tetapi katanya yang dikehendaki bukan maknanya. Artinya, berkata ia segala imam yang terlebih daripada segala anbiya. Nyoe inoe tapiôh. Barang siapa, ha? Barang siapa ingkar akan bangkit. Wallahu a'lam. Hareuem. Nyan keuh nyang mubae basa Aceh kheun. Nyan dosa besar. Nyan menyiksa manyét. Ha, menyiksa manyét. Ha, keu kafé hanjeuet, tapi dosa rayeuk. Dosa rayeuk. Tapi inoe mantong bak nyoe. Mantong ya Aceh. Mantong na mubae nyan. Kan bèk ureueng baca meunoe, ureueng jak beuet lam kudin, meunyoe hinoe, meunyoe lam kudin kupiah mayang na tinggai na. Kan nyan biasa jak beuet-beuet bak ureueng abéh umu kah? Nyan teuk na like, like nyan keuh mubae. Nyan keuh naseuhat-naseuhat like nyan kah? Nyan hareuem nyan. Nyan hanjeuet bi sapeue. Hah? Bak gob na mantong nyan. Ya, bah? Bak geutanyoe sang ka kureueng, sang hana lé, sang hom pian ampom lé. Mai lôn galak lôn adat di Aceh Raya bak na beuet bak rumoh ureueng meuninggai. Nyoe bak lôn cocok. Hah? Ha. Na beuet. Hai bèk tapakai mi. Bèk tapakai mi. Ha, meunoe nyan pih payah tatimang-timang cit. Peue lom ka lewat gampông meuseue kah? Ha, nyan bèk meuganggu gob, payah jaga cit lé ahli bét. Ha? Meunyoe buet meuganggu gob, hana payah beuet, hana meucéh ngon beuet nyan, lumpoh hanjeuet. Teuma ka beuradat di tanyoe. Beuet jih jeuet. Meunyoe buet meuganggu gob, hana meucéh ngon beuet hanjeuet. Lumpoh hanjeuet. Oh. Brat that, lôn payah bungkôh lôn puwoe mantong. Hah? Sikula tinggi that lôn pajoh, tapi hawa lôn pajoh nyoe masalah. Hah? Akan dirinya. Kafirkah aku ini, Islamkah, atau ridha ia akan kafir? Seperti disuruhkannya orang Islam dengan masuk kafir, atau diisyaratkannya atas orang Islam dengan masuk kafir, atau diisyaratkannya akan orang kafir yang hendak masuk Islam dengan mengekal kafir, maka iaitu jadi kafir. Barang siapa syak ia akan dirinya, kafirkah aku ini, Islamkah, atau ridha ia akan kafir? Jadi, ureueng-ureueng nyang ragu keudroe. Hah? Kan gura cit ragu keudroe. Peue kafé gobnyan, peue Islam. Ha, kan? Atau gobnyan rida keu kafé. Ada contoh, disuruhkannya orang Islam dengan masuk kafir. Kan? Geujak yue ureuëng Islam tamong kafé. Jeuet meunoe teuma. Hah? Madu. Atau geujak yue ureuëng Islam tamong kafé. Nyan ka kah? Ureuëng Islam geuyue tamong kafé ka nyan. Nyan jaweueb jih lé kafé mandum. Geujak yue ureuëng Islam tamong kafé, atau disyaratkannya atas orang Islam dengan masuk kafir. Ha, geusyarat, ha, untuk tamong kafé. Atau disyaratkan akan orang kafir yang hendak masuk Islam dengan mengekal kafirnya. Na kafé reuncana tamong Islam. Ha? Geunyan. Geuhambat-hambat lé gobnyan. Kiban cara kafé nyan bèk tamong Islam. Nyan kiban huköm. Nyan kah? Barokon item. Atau disyaratkannya orang kafir hendak masuk Islam dengan mengekal kafir, maka yaitu jadi kafir. Nyan, naudzubillah. Geutanyoe jeuet kafé. Hah? Takeuliek-keuliek, tapeukeuli-keuliek, tapeukeuli-keuliek kiban cara nyang kafé nyan bèk tamong Islam. Hah? Nyan jeuet kafé. Sebab ridha bil kufri kufrun. Ridha dengan kafé ka kafé. Nyan hana main-main dang nyan. Hana main-main nyoe. Nah, sehingga meunyoe na ureuëng nyang lakée tamong Islam bak geutanyoe, hanjeuet peugah, "Oh, meu'en bèk ilée beuh. Bèk ilée. Lôn jak WC ilée san." Sabab hana treb that ata nyan. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Paléng ka treb that lom. Nyan, geutanyoe ka tapeugét acara seremonial. Hah? Ka sambutan, ka nyoe, ka jih, ka. Ha, nyan kon lagée nikah cit. Ha, meunyoe nikah pane na treb, khutbah sunat, khutbah nikah. Ya, khutbah nikah sunat, ha, nyang wajéb, angkat sagai pun pane na treb teuma angkat. Meunan cit, peutamong Islam ureuëng pane na treb. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ha, hanjeuet tapeulambat-lambat lagée tu. Nyoe maté gob, maté jih, geutanyoe tanggong jaweueb ngon Allah. Ha, dah. Nyan tapeuisyarah, ha, taarahkan supaya ureuëng kafé nyang reuncana tamong Islam, bèk tamong Islam. Maka yaitu jadi kafir. Dan barang siapa enggan ia daripada mengajar kalimah Islam akan kafir yang menuntut, yang menuntut sang baca, ajari akan kalimat itu, ataupun minta tangguh daripadanya, seperti katanya, "Nantilah sebentar," atau "Pergilah engkau belajar kalimah itu pada syekh pulan," maka yaitu jadi kafir. Ha. Hai, neupeurunoe siat lôn. Ha, ajarilah saya mau masuk Islam. Ajari saya kalimah syahadat. Ha. Oh, bèk bak lôn neujak. Neujak bak teungku pulan keudeh. Ha, ilôn pih hana that paih droe lôn. Nyan ka paloe. Nyan ka meutamah hana paih sigoe. Peue teuma hana paih geutanyoe lom? Eh? Peue teuma hana paih geutanyoe? Eh, hana taseumayang. Hana taseumayang ka ureuëng meuiman cit geutanyoe. Keucuali lé hana taseumayang, dan itikeuet hana wajéb seumayang, nyan nyang ka kafé. Nyan berarti meusigoe ngon jih. Ya, meusigoe. Oh, ka jeuet meunan, meusigoe takheun. Ha, nah, di video bangka dan itikeuet hana wajéb seumayang, ka jeuet kafé cit. Keubeutulan na kafé laén ya, iyue peurunoe droe, ituntun droe untuk tamong syahadat bak geutanyoe. Meusigoe ju. Hanjeuet tulak-tulak. Ha, tu. Jadi, atau ho ka bunoe, barang siapa yang enggan ia daripada mengajar kalimah Islam akan kafir. Yang menuntut ajari akan kalimah itu. Ustaz, ajarin saya kalimah thayyibah, syahadah. Nyan makna jih. Atau minta, kalau itu, atau minta tangguh ia daripadanya. Bunoe enggan. Inoe kan ipreh, neupreh saat, bèk buet lôn katanya. Sepertinya, katanya, nantilah sebentar. Tak teru. Atau pergilah engkau belajar kalimah itu kepada Syekh Pulan. Maka itu ia jadi kafir. Neujak meurunoe keudeh. Bèk bak lôn katanya. Memang lôn ureueng Islam. Tapi meunyoe kalimah syahadat bèk ngon lôn. Hanjeuet kalimah syahadat ngon geutanyoe laju. Ha, cuman masalah-masalah nyang detail cara-cara ibadat, ha, nyan baru neujak bak syekh. Neujak bak ustaz, neujak bak teungku basa geutanyoe. Ha, nyan hana peue-peue lagèe nyan. Nyan ka. Dan barang siapa senda-sendakan dengan nama Allah, atau bersenda-sendakan dengan suruhnya, atau tegahnya, atau janjinya, dengan memberi pahala atas, atau menyiksa, atau bersenda-sendakan dengan nama Rasulnya, maka ia itu jadi kafir. Hah? Bèk maén-maén ngon nama Allah. Bèk maén-maén peue nyang ka neupeuhaleue lé Allah. Bèk maén-maén bak peue nyang ka neupeuhareuem lé Allah. Meunan cit meunyangkot ngon Rasul Allah. Ya, nyan bak meusenda-senda nyan jeuet u luwa garéh. Nyan, dan barang siapa berkata, jikalau kiranya disuruhkan Allah atau Rasulnya akan daku dengan berbuat taat, niscaya tiada aku berbuat akan dia. Ha, meunyoe meunoe ikheun. Jikalau kiranya disuruhkan Allah Taala, barang siapa berkata, jikalau kiranya disuruhkan Allah Taala atau Rasulnya akan daku dengan berbuat taat, niscaya tiada aku perbuat akan dia. Ilôn lah, adak geuyue that buet taat lé Allah dan Rasul, hana lôn peubuet. Atau katanya, jikalau datang kepadaku Nabi, apa? Jikalau datang kepadaku Nabi, niscaya tiada aku terima akan dia, maka jadi kafir. Meunyoe trok Nabi, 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 han kuterima. Nyan mungkin bak nada. Ha? Adak meunabi that hana kuterima. Peue nabi-nabi. Ha. Nyan ka. Dan barang siapa berkata, jikalau dijadikan Allah Taala kiblat pada jihat ini, niscaya tiada ku mau berhadap sembahyang kepadanya. Tak perintah Allah. Ilôn meunyoe geupeugah kiblat lé Allah, jihat hadap u jihat selatan keudeh, hana tahajan ku. Nyoe hana si tanyoe. Nyoe jika keudeh. Eh? Nyoe ka u barat. Meunyoe geutanyoe sinoe. Ha, tapi tiak kheun ilôn. Meusti tiak kheun ilôn. Meunyoe geupeurintah u timu hana tahajan ku, hanjeuet. Walaupun inoe ka geupeurintah u barat. Eh? Meunyoe geupeurintah u barat hana tahajan ku. Sama deungon inoe meulanggeh ngon Allah. Kata-kata geutanyoe. Eh? Kata-kata nyoe. Nyan. Hana tahajan ku. Nyan meumasalah laju. Dan barang siapa berkata, maka iaitu jadi kafir jika diiring, ho ka lom. Dan barang siapa berkata, jikalau dijadikan Allah Taala kiblat pada jihat ini, niscaya tiada aku mau berhadap sembahyang kepadanya, maka jadi kafir jika diringankan, diringan-ringankan akan dia. Nyan bak peutabeue. Jeuet keu kafé. Bak peutabeue-peutabeue nyan. Bak peuéléh-éléh. Hah? Bak peuéléh-éléh takheun bahasa Aceh. Nyan. Hanjeuet nyan. Ha, nyan ka. Ho ka lom. Dan barang siapa berkata, jikalau dijadikan Allah Taala si anu itu nabi, niscaya tiada aku benarkan akan dia. Hah? Meunyoe si pulan neupeugah lé Allah keu nabi, neujadikan keu nabi, hana that jan ku ikot. Hanjeuet cit. Sama dengan itu ka meulanggih. Ha, meulanggih ngon peurintah Allah. Ha, jikalau dijadikan Allah Taala si anu itu nabi, niscaya tiada aku benarkan akan dia, hana aku beutôi. Atau dikatanya, jikalau diwajibkan Allah Taala akan daku sembahyang dalam hal sakitku ini, niscaya adalah Allah Taala itu zalim akan daku. Nyoe geupeuwajéb seumayang keu lôn lam sakét nyoe, Allah Taala berarti zalim ngon nyang keu lôn. Geuatô-atô lôn, lôn sakét, peue geuatô-atô. Hah? Nyan masalah that haba nyan. Maka yaitu jadi kafir. Dan jikalau berkata, orang yang teraniaya inilah sudah dengan takdir Allah, maka kata orang yang menganiaya, "Aku perbuat pekerjaan ini tiada dengan takdir Allah." Jadilah kafir orang yang menganiaya. Nyan kan? Geutanyoe sidroe ureuëng diilaya gob. Ureuëng nyang keunong ilaya geukheun, "Peue peugah teuma ka takdir Allah. Ka neuzalim lôn. Kupeubuet nyoe lôn kon takdir Allah." Hah? Kon ngon takdir Allah. Nyan pih ka u luwa garéh. Nyan. Ya kah? Jikalau berkata orang yang teraniaya, "Inilah sudah dengan takdir Allah," maka kata orang yang menganiaya, "Aku perbuat pekerjaan ini tiada dengan takdir Allah." Jadilah kafir orang yang menganiaya itu. Barang siapa berkata, "Jikalau naik saksi padaku seorang nabi atau malaikat, niscaya tiada aku terima apa yang sekaliannya, apa segalanya, saksinya." Saksinya. Ha? Meunoe. Tapi nyoe pane na teuma noe ilom, nyoe mungkin watée nyoe kejadian-kejadian awai. Sidroe ureuëng geuék saksi droe geuh nabi, nyoe inoe hanjeuet lé. Masa nyan nyan. Hah? Nyan keu nyoe tanyoe kon keu geutanyoe inoe. Meunyoe geutanyoe inoe na ureuëng geuék saksi droe geuh nabi, nyan meunyoe tapatéh, nyan salah teuh. Geutanyoe jeuet kafé, wajéb hanjeuet patéh. Nyoe masa na nabi jameun. Hah? Geuék saksi lé Rasulullah peugah, "Lôn nyoe nabi." Hah? Tatulak lé geutanyoe. Itulak lé ureuëng nyang watée nyan, "Pane nabi droeneuh?" Ha, kan? Nyan pih ka jeuet u luwa garéh geutanyoe. Nyan ka. Dan barang siapa berkata, "Tiada aku tahu nabi itu manusiakah atau jin?" Atau dikatanya bahwasanya nabi itu jin. Atau dikatanya bahwa tiada aku tahu apa iman, padahal dihinanya akan dia. Jadi bak peutabeue. Anak phon, putra ada nabi ya. Peue manusia, peue jin? Eh? Peue iman nyan lé? Nyang bak peutabeue-peutabeue. Nyan, bak peuyeh lagée nyan, nyan pih maka yaitu jadi kafir. Dan barang siapa mentasghirkan satu anggota daripada nabi kita karena menghinakan dia, atau mentasghirkan nama Allah, maka yaitu jadi kafir. Melecehkan. Eh? Talecehkan salah saboh nama Allah, talecehkan anggota daripada organ-organ tubuh Rasulullah, nyan jeuet keu kafir. Dan barang siapa berkata bagi orang yang mengucap la haula wala quwata, bahwa la haula wala quwata itu tiada dimengayakan daripada lapar, maka jadi kafir. Ha, ureuëng kheun, "La haula wala quwata illa billahil aliyil." Karena la haula nyan pih han, apa? Han troe teuh. Meunyoe hana pajoh bu, peue la haula wala quwata illa. Eh? Ya, nyan bahaya cit nyan. Maka jadi kafir. Dan barang siapa mendustakan orang yang, orang bang, ya, orang azan. Seperti kata oleh orang bang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," hingga akhirnya. Maka katanya, "Dusta engkau." Maka orang itu jadi kafir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sulit kah? Hah? La ilaha illallah, sulit kah? Hah? Nyan jeuet kafé. Nyan ka. Nyan bang laju tuléh. Dan barang siapa mengucap bismillahirrahmanirrahim atas minum arak atau zina, karena meringan-ringankan nama Allah, maka orang itu jadi kafir. Jieb arak. Jieb ijok masam. Watèe Aceh Rayeuk ka jok masam. Watèe mantong tinggai lôn u Laditi, mantong jai that jok masam. Ha? Mantong daerah Blang Bintang mantong inoe hana lupu. Ha? Daerah Binéh Krueng Sibreh. Ha? Nyan cit bak jok lôn. Ha, nyoe ka abéh, eh? Ha. Nyan bak tajieb ie jok masam nyan takheun bismillahirrahmanirrahim. Ha, eh? Kai luwa garéh sideh. Ha, meunan cit bak meuzina. Eh? Peue kheun bismillah? Teuka peurumoh droe ka tuwoe. Eh? Nyan. Nyan pih jeuet keu kafé cit. Nyan ka. Dan barang siapa berkata, "Tiada aku takut akan hari kiamat," dengan meringan-ringankan dia, maka jadi kafir. Oh, uroe-uroe kiamat. Na yo ku. Peutabeue. Eh? Sebab ka tamai doa han tutong. Ha, na tamai doa, doa han tutong. Tapi ke putra itu apa neraka. Keu ubé bijéh jagong sai. Meuk jih nyang padub reutôh thon, eh, geucuh. Nah, meunyoe geutiek nyang nyoe hana geucuh ilée kheun, ubé jagong jeuet geutiek, apui nuraka keunoe tutong donya nyoe. Nah, kan? Bu bèk yo teuh. Sidroe lôn yo lôn. Mubèk nyan meulôn gunong berapi pih nyan yo lôn, tiep lôn mirah apui lôn, oh, ya Allah. Hah? Sang beuso laju sang, nyang beuso apui gunong berapi nyan ka, sang meunyoe meunoe dateueng beuso laju sang. Hah? Nyoe lam apui nuraka, kullama nadijat juluduhum leh. Ayat keudua lôn ayat Quran. Dan manakala pu ka abéh kulét asoe geutanyoe, baddalnahum juludan ghairaha. Gantoe kulét nyang laén. Liyadzuqul azab, ya tarasa azab. Seukira meunoe teuka geutot lam nuraka, sigoe geutot abéh laju, ka seuleusai. Mungken inekat lé ureueng. Tapi nyoe ka meunan, meugantoe lom. Ka abéh meugantoe lom, ka abéh meugantoe lom. Nyang keu nyan yo. Eh? Lagèe ka tapeugah baroekon, siuroe-uroe kiamat, ukoran 1000 thon uroe di donya. Man pat umu ureueng. Nabi Adam khilaf, na nyang peugah 900 thon. Na nyang peugah 1000 thon. Nyang leubeh nibak Nabi Adam hana. Pat memang umu geutanyoe. Tapi umu jeuet, apa, 20 thon. Mungken geutanyoe ka tatabanas dosa nyoe. Ka tatabanas, ka tatabong, ka tatabong geutanyoe dosa geutanyoe. Sehingga meurumpok thon, ya, 50 thon uroe kiamat. Takali ju 1000 thon. Nyoe udeb lam donya bak binéh kiamat nyoe kan, geutanyoe naudzubillah. Ha. Kan bagian tumpok-tumpok tungoe. Ha? Kayèe tungoe kheun bak kamoe di Samalanga tungoe. Inoe hana peue kheun. Kayu bakar. Ha? Kubah ata nyan nyak gèt tutong apui nuraka itu. Eh? Adak meukeunong ulèe kareng jeuet tapeubloe keuchik din. Eh? Nyang apa? Nyang geulheueh kupi kah? Ha, tagong kupi nyoe kan. Eh? Hai peue man kah? Peue lom nyoe umu-umu geutanyoe nyoe ka 50, lagèe lôn ka 50, ka rot jalan 54. Peue brat that lom. Eh? Nyang 25 hom lah. Eh? Meukawen pih gohlom. Geutanyoe peue brat that. Adak tamita that kah, hanjeuet tapajoh sinan. Brat that tamita, keucuali meunoe mita untuk meuseudeukah. Tapi bèk ka oi kléng. Beubeutôi. Bèk ka oi kléng teungoh laôt. Neubi ya Allah beuseungab badai. Eh? Bèk na geulumbang. Saboh unta ya Allah. Siap toe bacut treuk. Ya Allah, hana jadeh saboh unta. Saboh keubeue mantong. Toe bacut treuk, peutreun bacut treuk. Eh? Saboh leumo mantong. Toe bacut treuk. Eh? Ka saboh kaméng. Eh? Hingga trok bak panté keunoe saboh bak manok sagai. Nyang kheun ka oi kléng. Eh? Ha, ka? Bèk li that tapike nunggu nyoe. Ha, ka? Ha, put that tapike. Keu aneuk. Aneuk nyan jih hai takot tajok bacut, bèk nyang meureuha bak gob. Ha, tapi meunyoe tanyong balong jak peugah rumoh-rumoh keu aneuk, hana peureulèe. Oh rayeuk jih singoh model geutanyoe hana lagoe lé. Kana model droe jih. Nyoe ka tadesain minimalis. Ha, nyang minimalis nyan hana yum lé ukeue. Ka weuet model. Putra cit, ha, ileumèe beugöt lé. Ha? Ileumèe. Pertama, ileumèe agama beumantap. Ha, meuseu tajok bak kedokteran, beujeuet spesialis jih. Meunyoe tajok aneuk bak teuntra, bak polisi, bèk siap sabe jih. Ha? Ha, sabe siap, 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 ha? Ha, tiep uroe jih tabek gob. Kiban jih, jok jih beu tabek lé gob. Beuna jabatan. Nyoe bèk lé neubantu geutanyoe, taiwoe sigaga geutanyoe bantu jih. Ha? Ha, nyan jeuet. Ha, ka? Kan, kan. Jadi meunan lam nuraka, ya. Ha, kullama nudijat juluduhum, ka tuwoe lom lé nudijat, baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul azab. Ha. Nyan keuh bak peuringan-ringan azeub nuraka. Ya, phon nuraka. Ha, nyan hana yo keu ilong uroe kiamat nyan. Pane na. Ha, nyan jeuet kafé. Na cit ureueng Aceh, na cit. Ilôn lôn turi ureueng. Lôn tusoe dan lôn turi, tapi hana lôn peugah bak droe. Nyan bagian peugah hana azeub kubu. Tokoh. Azeub kubu nyan hana, nyan rekayasa ulama. Peue na faedah tarekayasa? Hai kait-kait laju. Hai ka geubeuet bak kubu. Hah? Geubeuet bak kubu, lé geupeugah azeub kubu, nyang geubeuet bak kubu. Hah? Ha, 3 minggu beuet 12 juta. Meunyan pidit, 24 jeuem ibeuet. Hah? 24 jeuem. Payah kantô-kantô. Hah? Habéh watèe siminggu sinan, oh, tapareksa, apa? 1 juta sapo cit. Hah? 12 hai. Hah? Meuseb han 12 droe ureueng beuet. 24 jeuem puta-puta. Hah? Nyang keu nyan ipeugah tu. Jadi di teungku-teungku nyoe geujak peugah na azeub kubu. Nyan peue, peue ureueng gampông. Ha, tabeuet. Hah? Tabeuet. Hana urusan ata nyan. Hana urusan. Hah? Hana urusan. Nyan ka. Tapi nyoe pun na geupeugah ukeue ureueng ingkar azeub kubu hana teunoh lé. Ilôn nyang simban that keu ureueng nyan han simban lé. Hah? Sang ada maté geuh, hana seubayang sang. Hah? Hana peureulèe tameudoa, peue tameudoa nyang hana geuakui na azeub kubu. Peue tameudoa tu? Mangka hana sép geumubaca. Hah? Hana sép geubaca. Kan jurusan nyan nyang keupeue ya nyan nyan. Ci geubaca-baca hadis. Rasulullah na ziarah kubu. Trép neudong inan, neupeuduek apa? Peupeuleupeuek kurma. Hah? Neutasbeh inan, geutanyong lé sahabat, "Peue jeuet trép that Rasulullah?" Neupeugah tanyoe teungoh apa? Teungoh na fitnah kubu. Teupeuduek geutanyoe, mudah-mudahan seulama mantong geutanyoe mantong ijo, gohlom kering, ucap tasbeh, ringan azeub ureueng lam kubu. Ka nyan? Ha. Dum bak kayèe, meudoa, ringan. Ha, nyang keu, watèe tapula batèe bak kuburan, watèe tapula kayèe na doa jih, bak nawah nyan. Na doa, bukan ka, bèk ka nyan mantong, hana, na doa. Allahumma ja'al hadhihi syajarah. Ya Allah, neujadi lé Droen bak kayèe nyoe rahmatan, jeuet keu rahmat, wa fadlan, dan beujeuet keu leubihan karunia li ahli hadzal qabri, bagi ahli kubu nyoe. Nyan doa. Watèe tapula batèe lagèe nyan cit. Ha, Allahumma ja'al hadzihil hajarata rahmatan wa fadlan li ahli hadzal qabri. Bèk beurangkat ho nyan. Hah? Biasa inoe kan, hai, keumeuna jih, lam gampông nyoe keu ureueng nyang kueh uruek, tapeurunoe ata nyan. Tapeurunoe. Nyoe droen teuh kueh uruek, Nyoe neukheun. Phon buka uruek. Eh? Nah, putra takheun. Keunan nyang doa buka kubu. Nyan tapeuduek manyét. Ha, ka? Nyang putra takheun. Bèk takeubi mandum, peue Allahu Akbar. Ha? Keupeue takeubi mandum? Kan yue takeubi sinan. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tapeuduek. Tapeutreun manyét kiban. Keu yah gob hai tauroh lé tanyoe. Keu ureueng chik droe teuh, berbuatlah yang terbaik keu gobnyan. Ha? Peutreun manyét sunat peutreun dari peuduek bak ulèe, nyoe kuburan. Nyoe sinoe rot noe peutreun. Ulèe ilèe. Kon peutreun rot sampéng. Ha? Kon rot sampéng peutreun jenazah. Ha, nyoe kon lagèe nyoe. Ha, sinoe. Nyoe, rot gaki. Ha, rot gaki nyang tapeutreun ulèe ilèe. Geukheun lé ureueng nyang peuduek jeunazah manyét, peue keu keurunda langsong, peue geutanyoe model lieng. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Peuduek peugah. Ya, kan? Man lagèe nyan peue cit aneuk agam na boh sapai, ubé-bé pha Belanda boh sapai. Eh? Dong tumpang kieng rot ateueh. Tunyok-tunyok, apa cakap? Kan tatreun droe tamat, keuneuk lheueh tamat yah tu. Eh? Keuneuk lheueh yah tu tamat. Eh? Nyoe kan, hanjeuet keunong nyan iteueng bajèe jah. Jak bak kubu pih bajèe jah, lagèe ureueng sijuek. Su'um 35 derajat mantong bajèe jah. Dasi-dasi nyang na pleuh, ka tacok, tasangkot, geuleueh com bak lawah kon. Treun lam kubu yah. Kheun ata nyan. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Leubeh tersentuh, leubeh menyentuh nyang kheun anu. Ha. Nyang keu ureueng chik droe teuh. Sabab bak tapeubeutôi lam gampông, meunyoe salah-salah, jeuet keu riôh ndreuk. Meunyoe lagèe nyan, ha, tapeubuet keudroe neuh, nyan pih hék cit. Ha, keucuali ka na protap geutanyoe. Ka tatu lam gampông tanyoe. Beurangkasoe mantong meuninggai, meunoe cara. Soe nyang peutreun manyét, nyang peunyan nyoe kheun. Ha, ka? Nyan ka. Kalau barang siapa berkata, apa nyan? Apa nyan? Apa dah baca? Oh. Nyang lôn baca. Ci baca lagèe apa? Kiban dah baca? Ha? Hana muphom, hana tabaca. Peue tabaca? Sipangkan daripadanya. Sampingkan. Sampingkan. Hana jeulaih keunoe. Hana cocok ngon kalimah ukeue. Ci baca lé keu sapo. Barang siapa berkata, Nyan hana jeuet kheun nyan. Nyan hana tu'oh kheun, bèk takheun lé. Sipangkan. Lanjut. Dari umpama-umpamanya terlebih baik daripada ilmu. Ka hana teupeu. Hana muphom cit. Barang siapa berkata, nyan kon hana mim. Nyoe takheun sampingkan na mim. Ikeue ya nyan iduek nyan. Nyan hana lôn kheun, sabab jeuet kafé, hana bukheun tu. Hah? Hana lôn baca ilôn. Nyang lôn baca maka jadi kafir, maka peue dak peukafir. Jih hana peue, hana lôn kheun kiban cara. Ka keuh, takubah ilée. Barang siapa menjawab perkataan orang yang berkata, "Aku pertaruhkan hartaku kepada Allah," dan katanya, "Engkau pertaruhkan hartamu akan yang tiada mengikut akan pencuri. Apabila curinya hartamu itu oleh pencuri, maka orang itu jadi kafir." Soe nyang kheun, soe nyang geujaweueb dari perkataan ureuëng, hai, iroe geukheun keudroe geuh, "Aku pertaruhkan hartaku kepada Allah." Lôn simpan. Nyoe lôn jok harta lôn bak Allah. Ya? Nyan ka. Dengan katanya, "Engkau pertaruhkan hartamu akan yang tiada mengikut akan pencuri. Apabila curinya hartamu itu oleh pencuri, maka orang itu jadi kafir." Barang siapa menjawab perkataan orang yang berkata, ha kah? Putai kheun, sidroe ureuëng, "Aku pertaruhkan hartaku kepada Allah." Lôn simpan harta lôn bak Allah. Putai kheun meunoe deungon tanya, "Engkau pertaruhkan hartamu akan yang tiada mengikut akan pencuri." Jeuet, nyang hana peue, nyang han jeuet jiteuntèe lé pancuri mantong ka keubah bak Allah. Apabila curinya hartamu itu oleh pencuri, maka orang itu jadi kafir. Ha? Tiada mengikut akan pencuri. Apabila curi hartamu itu oleh pencuri, meunyoe cu harta lé pancuri, nyan na kalimat nyang tinggai. Ya kah? Maka orang itu jadi kafir. Na kalimat nyang tinggai. Nyang meugawa siat. Bak meunan lé. Dan barang siapa berkata, "Hai Tuhanku, matikan olehmu akan daku, jika Engkau kehendaki, padahal aku Islam atau kafir." Maka orang itu jadi kafir. "Ya Allah, neupeumaté lôn, meunyoe neukehendaki lé Droeneuh, maté Islam ataupun maté kafé." Nyan jeuet kafé, sabab cita-cita tamong kafé jeuet keu kafé. Hanjeuet meudoa lagée nyan. Adak barangkaban itu, "Allahumma khtim lana bi husnil khatimah." Walaupun akai itu brok, tetap nyan doa. Ha? Nyoe kan, "Ya Allah, neupeumaté lôn. Meunyoe neukeuheundak Islam pih jeuet, neuheundak kafé pih jeuet." Nyan hanjeuet nyan. Ha? Ha, hanjeuet. Meudoa beumaté pih hanjeuet. Hanjeuet kafé, tapi tameudoa beumaté geutanyoe hanjeuet. "Ya Allah, neubi maté," hanjeuet meudoa. Dosa tameudoa, "Ya Allah, neupeumaté lôn. In kana mamati, ha, khairan li." Jika na lah maté nyoe, maté, in kana mamati, jika na lah maté lôn, khairan li, itu leubeh gét bagi lôn, nyan jeuet. "Ya Allah, neupeumaté lôn. Meunyoe maté nyoe leubeh gét bagi lôn. Ya Allah, neupeuudeb lôn. Meunyoe udeb nyoe leubeh gét bagi lôn." Nyan jeuet tameudoa. Ha, tapi neupeumaté ku, ya Allah, neupeumaté ku. Nyan hanjeuet. Ha. Gimana? Gimana? Tapi nyang keu nyang bék desya tu, tatamah bacut treuk. Neupeuudeb, ya Allah. Meunyoe udeb nyoe leubeh gét bagi lôn. Ha, kan? Bah maté ku kuleh, bah maté ku kuleh, nyoe gohlom. Ha, ha? Nyoe gohlom. Nyan ka. Barang siapa berkata, "Hai Tuhanku, matikan olehmu akan aku, jika Engkau kehendaki, padahal aku Islam atau kafir," maka orang itu jadi kafir. Dan barang siapa berkata, tatkala kebinasaan hartanya dan anaknya, "Hai Tuhanku, Engkau ambil akan hartaku, dan anakku, maka engkau berbuat apa dengan dia, maka orang itu jadi kafir." Tapeubeungéh droe teuh. "Hai Tuhan lôn, neujak cok aneuk lôn, neujak cok, peue teuma neupeugah keu aneuk lôn." Nyak meunan basa jih, ha. Di basa Aceh. Eh? Ha, neujak peumaté aneuk lôn, peue teuma neupeugah keu aneuk lôn. Nyan han jeuet nyan. Dan jikalau berkata orang yang mengajar kanak-kanak mengaji Quran bahwa kaum Yahudi terlebih baik daripada orang Islam, daripada membayar hak gurunya, maka orang itu jadi kafir. Ya, ada kalah? Leubeh muphom Yahudi ngon awak geutanyoe, ijok le-le ijok. Leubeh gét Yahudi daripada geutanyoe, le-le ijok keu gurée. Geutanyoe ban le ijok péng ka gét Yahudi. Nyang kureueng tanyoe. Hah? Bék. Cok laju ka ijok. Hah? Jak peugah gét jih. Hanjeuet. Ha, hanjeuet. Maka orang itu jadi kafir. Dan jikalau diberi kafir yang baru masuk Islam akan harta zakat, karena menjinak-jinakkan dia, maka berkata seorang Islam, "Mudah-mudahan kiranya aku jadi kafir, kemudian masuk Islam pula aku, supaya diberi orang itu akan dia, akan aku harta seperti orang itu jadi kafir." Ya. Na mualaf. Tajok. Tapi tengok. Hak mualaf. Ikheun, kheun ureuëng tengok Islam. Oh, men. Amdi ilong kafé lé, nyang kutamong Islam, nyak lagée ureuëng nyoe na soe jok. Nyan jeuet kafé cit. Angkoma mah. Aneuk miet, ilong aneuk lom. Aneuk, watée nyan gohlom na aneuk nyang bayeue, aneuk yatim mandum. Meuteumé ubit aneuk nyang phon. Geuyue jak, geuyue ba lé ureuëng aneuk yatim, kiban jak ba aneuk droe. Meuteumé miyue teuk seudeukah lhèe-lhèe reutôh sapo. Hah? Macam anggur, boh anggur itam, nyang macam lom. Bak Aminullah. Ikheun lé aneuk lôn adoe. Amdi tengok, geuh lagée yatim. Ilakée yatim. Hai péng 300.000, nian macam lom boh nyoe boh jéh kah? Aneuk miet. Eh? Ka gura dah nyan. Ka gura. Nyoe meunan cit tanyoe. Eh? Ureuëng tanyoe Islam bang awak mualaf geutak jai ureuëng jok kah? Oh, men. Lam miro pampah. Eh? Kafé lé lok tamong Islam lagée nyoe cit. Nyan jeuet kafé. Nyan jeuet kafé. Nyan. Dan barang siapa menafikan sahabat Sayyidina Umar bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka orang itu jadi kafir. Dipeugah Abu Bakar nyan kon sahabat Rasul. Kafé. Ya, salah saboh nyang jeuet kafé Syiah. Sebab na ayat Quran nyan. "Iz huma fil ghari." Ketika keduanya, Nabi dan Abu Bakar dalam guha. Apa, tak ingkar. Soe mantong nyang ingkar bahwa Sayyidina Abu Bakar nyan kon sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyan ureuëng nyan jeuet kafé. Dan barang siapa dikata orang baginya, "Tiada engkau orang Islam," maka jawab akan dia, "Disahajanya, tiada aku orang Islam." Lôn kon ureuëng Islam. Nyan jeuet kafé. Kah kon Islam? Oh, nyoe lôn kon Islam. Ka itanyong nampu. Ka itanyong nyan. Hanjeuet. Maka ureuëng tanyong awai kan cukup beungéh keu meunyoe kheun kafé. Hah? Padahai seubayang tan. Seubayang tan seupuhan. Tapi meunyoe ikheun kafé, beungéh. Dan meunyoe pakat jak lét kafé, beudôh. Nyan keuh. Anak ureuëng nyang muprang-muprang jameun lagée nyan cit ladôm. Lagée nyan cit. Hah? Ladôm memang ka meusengaja that. Tapi meunyoe lagée sejarah watée prang Teungku Ilapan, nah. Ya, nyang Teungku Ilapan nyang syahid lapan droe. Nyan meunoe na nyang teungoh geuduek. Teungoh geuduek. Ka putra, kafé ka na, kafé bak jalan idéh. Teungku ka geujak ka muprang, seutôt laju. Seutôt laju. Meunyoe nyang meukeusi cit geulakée idhin bak mak keuh. Meuseu aneuk-aneuk muda nyan, jameun geulakée idhin. Mak peuidhin lôn jak muprang. Göt. Ha, jak, oh hana syahid, susah. Meunyeusal, pakon, ya Allah, hana peusyahid aneuk lôn. Ha, anté ka syahid aneuk geuh di ureueng geutanyoe jameun bangga geuh aneuk droe. Pakon bangga geuh? Ureueng syahid jeuet bi syafaat. Nyang jeuet bi syafaat para rasul, anbiya, ha? Ulama dan syuhada. Ha, man pakon bangga geuh. Hana geuseusalkan meuninggai aneuk geuh. Galak geuh. Ha? Ha, galak. Tak ngon uroe nyoe ureueng nyoe mantong galak keu syahid. Galak, kecuali nyang brat meunafék. Galak. Ada ureueng tamong GAM le nyang galak keu syahid. Ya? Ha, hanjeuet takheun kon. Ha? Hanjeuet takheun kon. Kiban nyang niet. Ha? Atra nyang kheun syahid. Prang kafé musyrik untuk peudong agama. Prang ureueng Islam ngon kafé musyrik. Ha? Untuk peudong agama Islam. Nyan nyang syahid. Nyoe lagèe nyan ka laén lom cerita tu. Kan? Allah. Brat that. Oh, kan. Nyan ka, ka? Dan barang siapa menafikan sahabat Abu Bakar bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka orang itu jadi kafir. Dan barang siapa dikata orang baginya, "Tiada engkau orang Islam," maka jawabnya akan dia, "Disahajanya, tiada aku orang Islam." Memang kon, urusan kah tu? Nyan. Dan atau diseru orang akan dia, "Hai Yahudi," maka dijawabnya akan serunya orang itu. Ha, itu jadi kafir. "Oh Yahudi, nyoe pat." Hanjeuet. Ha? Nyan jeuet kafé tanyoe, tapi ridha tu. Maka kata-kata Yahudi kan cukup brat bak ureueng tanyoe. Oh, kah lagèe Yahudi. Nyan meutreueng-treueng bak ulèe tu. Itu nyang brat. Lagèe Yahudi kah. Kah? Nyang brat, eh? Nyan kah. Gimana? Kadang-kadang kan tu bak gereja-gereja, penceramah-penceramah. Sampai kheun jadi kheun tanyoe aparat kheun polisi. Bukan aku duduk dakwah ni. Nyoe meuhana surat vaksin, duduk dakwah. Kheun nyoe. Nyoe buat di pada agama. Hanjeuet. Kheun hana surat vaksin, hanjeuet dakwah. Nyang kiban nyang brat. Dah? Sebagai kafir cit, ya. Nyan meunoe payah taeu soe nyang dakwah. Meunyoe reutak lôn dakwah nyan hana. Eh? Ilôn, meunyoe reutak lôn meuseue dakwah keuh. Tapi meunyoe awai lagèe Abu Tanoh Mirah jak ceuramah. Nyan cit itam. Nyan meunyoe han ibi nyan dasai. Eh? Meuseue itam Abu Tanoh Mirah. Ha? Abu Ulèe Titi. Nyan kon ileumèe nyang peugah. Itam. Pun hanjeuet kafé, dosa besar. Tapi meunyoe itam nyan kana meulecehkan lom dakwah, jeuet kafé. Peue dakwah-dakwah. An, nyan hanjeuet, hanjeuet. Ha, tapi meunyoe na niet meulecehkan, nyan jeuet. Nah, kah? Nyoe brat lom ukeue. Nah, treun, keu brat laju-laju. Nyoe cit menjelat nyoe fitnah. Watèe phon uroe nyan, phon karu laju. Ya, phon nyang ka apa? Nyang ka teubiet hanjeuet woe. Nyang ka meuseu, apa dah takheun? Pandemi kah? Habib Umar watèe nyan ka neupeugah, nyoe awai-awai fitnah. Nyoe fitnah tajeue neukheun lé Habib Umar. Meusambông ju. Nyan kan na laén lom, na laén lom, siat nyan jih. Nyan aman nyan, amai surat Kahfi. Baca surat Kahfi tapi nyan aman daripada fitnah laju. Cit brat laju keu nyoe hana pun pike droen akan gét laju-laju hana. Cit lagée nyan. Mai tanyoe tajaga droe maséng-maséng. Hah? Jaga-jaga. Oh, polong. Dan barang siapa dikata orang baginya, "Tiada engkau orang Islam," maka jawabnya akan dia disahajanya, "Tiada aku orang Islam." Kah kon ureuëng Islam, nyoe lôn kon Islam likot. Ha? Nyan jeuet keu kafé. Nyan. Atau diseru orang akan dia, "Hai Yahudi," maka dijawabnya akan seruan, maka orang itu jadi kafir. "Eh, Yahudi, nyoe pat ku." Ha? Nyan pih jeuet keu kafé cit. Dan barang siapa berkata bahwa Nabi kita adalah ia hitam, atau tiada ia daripada bangsa Quraisy, atau berkata ia bahwa nubuah itu boleh hasil dengan usaha, atau berkata ia bahwasanya aku keturun wahyu daripada Allah, atau berkata ia bahwasanya aku telah masuk ke dalam syurga, maka aku makan buah-buahnya, dan aku peluk akan anak bidadari, maka orang itu jadi kafir. Nyoe saboh macam lagée lom. Ha? Soe nyang kheun geupeugah Nabi geutanyoe itam. Nabi Muhammad nyan itam. Hai, geutanyoe kan biasa meunyoe itam keu hana gét. Ha? Ha, man lam Islam keu hana. Geutanyoe keu nyan cerita. Ha? Meunyoe bak nanggroe gob ureuëng itam keu teurasing ju keudroe lagée Amerika kah? Bak nyoe. Dan ini na urusan geutanyoe. Lam agama geutanyoe pih hanjeuet cit. Ha, tapi nyoe menyangkut sebab ka geupeugah kulét Nabi geutanyoe kan keumerah-merahan, ha, putih, mirah. Nyoe jak peugah kulét Nabi itam. Atau jak peugah Nabi kon bangsa Arab, kon bangsa Quraisy, bangsa Indonesia. Dan itu pih brat that cit. Ilôn lôn peugah baroe, ilôn cinta keu negara. Tapi han lôn tem ilôn keubeurangkasoe cinta. Ha? Ha. Peue cinta keu negara, peue cinta keu mak, peue cinta keu yah, peue cinta keu aneuk, peue cinta keu peurumoh, hanjeuet talo daripada cinta geutanyoe keu Rasulullah. Nyoe gara-gara cinta keu negara geutanyoe, jak lôb nuraka hana that jan geucék. Hah? Hana that jan. Hah? Kiban bak cinta keu negara tu. Walaupun hubbul watan nisful iman nyang kon hadis. Nah, nyata haba sang kon hadis nyan. Haba Syekh Hasyim Asy'ari untuk geupompa seumangat, ha, budi utomo. Tapi bak cinta keu negara geutanyoe, ha, jak peubuet salah, ha, nyan hanjeuet. Hanjeuet. Cinta-cinta tapi bèk peubuet salah. Ha? Nyan. Nyan ka? Dia peugah lé geutanyoe Rasulullah kon bangsa Quraisy. Ha? Bangsa Aceh. Ureueng tanyoe Aceh pih na cit nyang brat that cit. Ilôn hai lôn pike, sang ka lôn peugah ureueng, na ilôn pike na trok bak lôn. Sepeuna jih Allah neuk peutreun Ka'bah di Aceh. Karap ureueng trom ni nah. Ha, karap geuneuk peutreun lé Allah Ka'bah di Aceh teuma han sép teumpat. Ipike jih Allah lagèe yah jih. Hah? Meunyoe melecehkan, ada hanjeuet kafé, Arab, hanjeuet keu kafé, melecehkan Arab kan dosa. Hanjeuet taleceh-lecehkan Arab. Hanjeuet. Nyan ka keuh. Tapeugah Rasulullah kon bangsa Quraisy. Atau berkata ia bahwa nubuah itu boleh hasil dengan usaha. Makna nubuah, pangkat kenabian. Nyan jeuet keu nabi kon ngon dasar wahyu. Peue cit ngon usaha. Ibadat, ibadat, ibadat sehingga jeuet keu nabi. Nyan meunyoe lagèe nyan tapeugah kafé lé. Sebab lam tauhid matan Jauharah, "Wa lam takun nubuwatun muktasabah, walau raqa fi khairi a'la aqabah." Ha, teuntang jeuet keu nabi nyoe, bèk tapeugah lé geutanyoe bahwa titel pangkat kenabian nyoe deungon usaha. Walaupun, ya, diusaha habéh-habésan ureuëng untuk ibadat, teutap hanjeuet keu Nabi. Paléng keu aulia. Keu aulia jeuet. Tapi untuk jeuet keu Nabi, hana lé. Peue keuh nabi nyang awai-awai ataupun nabi geutanyoe, nabi nyang terakhir, Nabi Muhammad? Ya, hanjeuet. Jadi, ka deungon ibadat ureuëng jeuet keu nabi. Nyan cit ata karunia Allah. Ureuëng pilihan-pilihan. Nyoe tapeugah di tanyoe. Nubuah nyoe, titel kenabian nyoe, hase ngon usaha. Ka. Atau meunoe, berkata ia bahwasanya aku keuturun, keuturun wahyu daripada Allah. Mana keuturun, ilôn ka geupeuturun wahyu lé Allah. Nyang ka salah. Hah? Seumeubeuet poh 1 malam, nah, poh 12 ka trok jamaah, ho Abu ka nak preh wahyu. Tanyong beujeulaih, peue preh si wahyu, peue si wahyu peurumoh geuh, peue si wahyu nyang agam ngon geuh. Meunyoe preh wahyu dari Allah, nyan lé. Nyan wajéb hanjeuet patéh. Dah bèk neubeuet bak ureuëng nyan. Bèk neubeuet. Na ilôn keutée lôn beuet lé titi na saboh doa. Doa konto. Doa silek hana payah latihan. Amai jua nyan 3 uroe amai. Buka puasa ngon ie putéh. Ya. Enteng-enteng that. Fatihah, Qul a'udzu birabbin nas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul huwallahu ahad, Ayat Kursi, Laqad ja'akum, wa Qul ja. Ulôn dalam bahasa Aceh. Ya Allah, ya Rabbi, sampaikan wahyumu kepadaku. Ha, dengan berkat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jadi, lam kama lôn ulée di dia nyan to sampéng Abu Syik almarhum. Luwah. Awak nyan, pane na ituri gurée-gurée silek Samalanga, pane ituri jih. Gurée silek ureuëng gampông ini. Si kaniet, ateueh nama nyoe. Ini sampai tarik langkah phon laju. Oh. Kiban nyang tayue. Tayue lagée Shenglong Lung. Bruce Lee, lagée nyan laju. Lôn cok doa nyan. Lôn jak bak Abu Sulim. Almarhum Abu. Abu, jeuet lôn baca, jeuet lôn amai Abu doa nyoe. Peue na peureulée paneuk kubu. Nyang lé Abu Sulim almarhum. Kon Abon, ayah dari Abon. Na peureulée paneuk kubu. Hana. Mak bakat lé paneuk sana. Kan gét that Abu, ya. Istighfar, seulaweuet, Fatihah, ayat kursi, qul a'udzu birabbin nas, qul falaq, qul huwallahu ahad, wa qul ja laqad ja'akum. Nyoe aneuk nyoe. Nyoe keuh, ya Allah, ya Rabbi, turunkan wahyumu kepadaku. Nyoe keuh nyoe nyang salah. Kiban talakée wahyu. Seukira hana lôn ba sang ka jadi. Hai tanyoe kan beu instan, tanyoe buet beu hék, péng beuleu keuh. Latihan bèk payah, tapi nyang trok bak sagoe beujeuet apa keuh? Nyang keuh? Nyang keuh peuleuheun cit nyoe lôn meuceuka nyoe peuleuheun cit, tena ureuëng jok-jok. Sabab doa-doa nyang hana gét nyan, na nyang model cara peugadôh baroe beupeuseunalén keu gob. Yakin ni droeneuh. Neu janggot pi na meu'en nyoe, pusat janggot. Hah? Ka putéh laga, padahai Iblih mandum meukumat janggot na. Jok keudroe. Nyang peuleuheun. Hah? Bak wahyu jih. Jadi, meunyoe taikot saboh-saboh pengajian na lagée nyan, gaya hana seumeubeuet ilée, geuéh ilée, geupreh wahyu, bèk beuet lé, kai luwa garéh. Hana lé wahyu oleh Rasulullah. Oh, bahwa mimpi, na, tapi kon wahyu. Mimpi Rasulullah na nyang wahyu. Nah, tapi meulumpoe geutanyoe hana nyang wahyu. Hana. Adak tameulumpoe meurumpok ngon Rasulullah, pih kon wahyu cit. Cuma meunyoe tameulumpoe ngon Rasulullah nyang peugah hana sulet. Hana, meunoe kon geutanyoe hana sulet. Bahwa nyang meurumpok nyan beutôi-beutôi Rasulullah. Cuman teugantung geutanyoe peugah nyan. Nah, kadang cit geutanyoe hana tajam bak peugah. Eh? Ha, kiban neujok doa nyoe lé Rasulullah nyoe amai keu lôn. Eh? Meuteuk nyang bacut treun, enten éh nan teuh seubayang. Jaroe pu lam punggong ho. Ha. Ya kan? Ha, ilôn meunoe. Han lôn peutabeue pih, daleh pih ureuëng peugah meureumpok ngon Rasulullah. Pane jeuet peutabeue. Kadang sinyoe, nah, nyang ka jeulaih lé soe nyang meureumpok ngon Rasulullah nyan hana sulet. Bahwa nyan kon Rasulullah. Hana, meunyoe meureumpok nyan Rasulullah, teutap nyan Rasulullah. Cuma uroe nyoe ureuëng nyang meureumpok nyan sagai nyang peureulée tapeutimbangkan lé geutanyoe. Nyan gobnyan kiban riwayat udeb. Peue ahli bagian seumulet, nyoe bagian seumulet ka keuh meureumpok nyan laju, man daripada gadôh ngon peue that peutabeue tu. Hah? Hah? Peue man. Di tajak pih idéh. Hah? Bèk that peutabeue gadôh ngon treuk, kupi pih gobnyan bayeue. Hah? Ha, jak pih ngon moto gobnyan. Hah? Hah? Ha, lumpur sang nyan peue that peutabeue tu mah. Tron, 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 tron laju kah? Ha, ka trok Medan ilée. Peue that peutabeue tu. Cuman taingat mantong, taingat, tapi putra buet. Putra buet, treuk kaya bloe buntut, oh, nyoe ban lagoe. Ya. Nyan kalon, nyan tapeugah geutanyoe ka trok wahyu. Ha? Nyan walaupun tapeugah lam lumpoe, nyan ka di luwa garéh nyan. Nyan ka. Nyo. Jadi, watée nyoe, watée SBY, silat bela diri Islam. Jadi, nyang keunan nyang Bunoe Beulara. Jadi, watée nyan geupeugah lé almarhum, apabila nyoe dalam silat nyoe tabaca, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Watée nyan peutama geupimpén lé Allah silat bak Rasulullah, geupeugah lé gobnyan. Sehingga asai geupeulimbok lé gobnyan langsong jeuet meunan macam-macam jeuet, macam jurus jeuet. Sehingga ilôn hana lé ikuti watée nyan. Teungku Gani Buloh, eh? Teungku Gani, ya. Ilôn ka lôn thèe nyan. Ya, ya. Jadi, nyan kiban nyan tu. Mangkan sesat dudoe geuvonis kah? Sesat, eh? Sesat dudoe. Jadi, meunoe pih, hai tapike cit. Nyoe doa peuteutap darah. Nyan tabbat yada. Kiban cara tabbat yada, tab-tab beuteutap. Darah nyan pih teutap. Kana? Neuci hana ureuëng peuteutap darah. Cit, meunyoe inoe bèk, inoe kana betadine ka macam ka, kana perubahan ka. Awai ureuëng meudarah sampai beunaran, nyang keu tabbat yada, tabbat yada, tab, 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 beuteutap. Ham teutap. Cuman masalah miseu lagée ureuëng peugah doa silek Syekh Abdul Qadir Jailani ka, nyan kon. Tapi meunyoe miseu ureuëng na geuamai ayat-ayat Quran, nyan beureukat nyan nyoe. Nyoe ka geupeugah gobnyan itamong doa kontrol gobnyan Syekh Abdul Qadir. Gobnyan geuseubayang hana. Syekh Abdul Qadir nyoe, apa? Pimpinan aulia-aulia mandum. Nyan, oh, geutarek jurus ngon yah tuan. Ka udeb kontrol ngon yah tuan, mungkin roh aulia. Kon. Sebab geutanyoe nyoe neupeugah lé Allah na qarin, na malaikat. Na jin sajan lheueh na malaikat. Jin nyoe kiban nyang geutanyoe lagée nyan jih. Nyan cerita dudoe lôn peungesahan nyan almarhum Walid Marhaban peugah bak lôn, Walid Bakongan. Jadi kon roh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jin nyang na bak kubu bak gobnyan. Di qarin nyoe seutia sampai ijak bak kubu. Hana minah inan bak kubu. Nyan keuh nyan nyang ipuja lé ureuëng, nyang ipeugah roh Teungku Syiah. Ka itamong bak geutanyoe, ham ka keu laju. Ha, kan? Tarék jurus ngon mak tuan, ngon yah lé, kiban muphom mulia tarék jurus ngon yah. Ha, kan? Ha. Tapi meunyoe ta ureuëng amai-amai doa, kon doa pun geuamai ayat-ayat Quran, ha? Hizbu Bahar maksud, Hizbun Nasyar, ha? Hizbun Nawawi, ha? Ha, nyan beureukat ata nyan. Insya Allah. Meunyoe nyang peugah itamong roh Syekh Abdul Qadir Jailani meurukan. Qarin. Meuseu jin nyang na bak lôn nyoe kiban nyang lôn. Kiban nyang lôn, sampai tiep maté lôn jak bak kubu. Hah? Man, karena peue nyoe Syekh Abdul Qadir Jailani aulia Allah nyoe lagée gobnyan. Peugah lé ureuëng ka itamong roh teuma, ka itamong ureuëng 100 kiban cara. Roh Teungku Abdul Qadir Jailani pun le that kan saboh, sidroe ureuëng kan saboh roh. Kiban itamong meusaboh lapangan na 2000 ureuëng latihan silek, man 2000 itamong roh. Ita pikir ya. Ya, kan? Nyan. Jadi, geupeutreun silat watée pu, watée Iqra. Ha. Gohlom neuteurimong nyan pih kana bela-bela diri, nyan gohlom neuteurimong wahyu lé Rasulullah. Ka carông that nyan ureuëng-ureuëng Quraisy meusilek. Ha, nyan peugah meukeukot tamong. Nyan tumon-tumon teutap darah tabbat yada, tap, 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 tabbat yada, tap, beuteutap. Ka geuteutap. Ha? Dan doa-doa lagée nyan pih bak ureuëng hana roh kheun bagah idong. Ha? Ayo kah? Si hana roh lé kheun. Hana roh lé kheun. Puléh pih ureuëng sakét. Ha? Puléh ureuëng sakét. Antée sakét almarhum Abu Zaman lah. Macam ureuëng nyang meurajah. Trok lôn ureuëng meurajah. Hai ureuëng jak bantu. Abu neudeungoe keudroe. Ha? Ha, enteuk geuwoe kiban Abu na meurimangat. Boh peue mangat. Hana tadeungoe nyang putra ibaca, kan salah lom. Cuma su igot, ipruh tiga, ka jeuet keunan tong ipah angén. Ya, baru ambun. Ipruh tiga-tiga, su igot, enteuk kana ladôm meunoe ureuëng teuh meurajah kana ngon basa Aceh. Hah? Enteuk basa Aceh kan lagée ureuëng baca cae nyang keuranan. Teungeut ngon dayan ka jeuet, pane na. Ya. Nyang peuleueun teuntang doa-doa nyan, bék paneuk kubu tu. Hah? Bék paneuk kubu tu. Ha. Jadi, selimutilah aku lé Rasulullah bak Siti Khadijah ke? Nyan karena ya bunoe Rasulullah phon neuteurimong. Hah? Kon karena itamong konto. Bak rot keudeh itu, itu piki. Nyan ka. Hokalom, dan barang siapa berkata bahwasanya aku telah masuk ke dalam syurga. Nyang ka tamong syurga kan. Maka aku makan akan buahnya, karena geupajoh boh-boh kayèe lam syurga. Dan aku peluk akan anak bidadari, maka orang itu jadi kafir. Ka lheueh lôn peluk bidadari, kafir, kecuali meulumpoe. Geupeugah lumpoe, pane na jeuet jih. Ya, bèk geupeugah peungeut. Hana lumpoe, geupeugah lam lumpoe. Hanjeuet, cit ata lam lumpoe. Teuma lam lumpoe kan jeuet tapeugah. Lôn ka lumpoe ka trok u langèt keutujoh keudeh, maka teuma lam lumpoe. Hah? Lam lumpoe hana nyang, meunyoe lam lumpoe hana nyang mustahil. Hah? Hana nyang mustahil. Teuma, tabuktikan lumpoe. Nyan, nyan hai. Sang-sang ka kaya lôn, eh? Ka na moto Alphard, eh? Nyang ka na moto anti peluru, sang-sang lam moto nyan lôn. Eh? Padahai nyoe kon bèk lé ateueh nyan meutika hana taéh. Ateueh aleue taéh bèk lé ateueh kasu. Meulumpoe jeuet, eh? Meulumpoe geupeugah, gobnyan sang-sang ka geutamong lam nuraka, lam syeuruga jeuet. Nyan. Nyoe meulumpoe jeuet. Tapi meunyoe ata hana meulumpoe, geupeugah meulumpoe, nyan dua kali. Nyan. Atau berkata bahwasanya, hokalom, barang siapa tiada mengkafirkan akan orang yang beragama dengan agama yang lain daripada agama Islam, seperti agama Yahudi dan Nasrani, atau syok ia pada mengkafirkan mereka itu, atau disahkannya akan mazhabnya mereka itu, maka itu jadi kafir. Nyan kalon. Jih selain daripada agama Islam, kafir. Peue Yahudi, peue Nasrani, peue hana agama, peue PKI, eh? Ateueh nama nyang kon Islam ka kafir. Ini hanjeuet kheun-kheun. Hanjeuet peubeutôi jih. Kon kafé jih. Non muslim kafé cit, teuma basa lu. Ha, basa lu. Itu ka leupah piep dor bak jih, hanjeuet kheun meunan. Ha? Ha, non muslim. Ha, le tai jok. Ha? Ban moto pi bak jih. Hah? Lumpu bak jih. Lumpu bak jih. Gantoe oli pi peubré. Hana mangat hai. Ha, ha, hana kheun kafé. Non muslim. Non muslim. Keu sabe-sabe Islam tu, ha, kafé ju, syirik, murtad, bid'ah. Ha, ngon kafé göt-göt. Nyan soe nyang jeuet keu kafé lom, soe nyang hana peukafé ureuëng nyang beuragama kon Islam. Soe contoh agama Yahudi, agama Nasrani, atau ragu bak geupeukafé awaknyan, atau disahkannya akan mazhab mereka itu, maka itu lagi, jih beutôi nyan. Kafé nyan beutôi. Hana salah jih. Karena haba-haba awak liberal lé nyoe. Tamong syeuruga, buet syeuruga tamah kah. Meukah hana teuntée hai lupa situ, mubrang. Sang-sang bak peugah jih tamong, sang-sang lagée jih ka soe syeuruga, asée. Kadang jih krak nuraka kadang. Hah? Kadang lagée nyoe. Syeuruga, mandum tamong syeuruga, mandum agama beutôi. Awak nyang kon Islam, oh, kai tamong agama Islam, ipeugah, meunyoe mandum beutôi agama, keu hana kutamong lam Islam. Ka tika ureuëng geutanyoe, semua agama beutôi. Membenarkan bagi Tak apa-apa, geutanyoe dakheun seulamat datang keu awaknyan. Peugah bukon, karena nyoe bukan untuk meyakini awaknyan nyang bahwa beutôi. Cuman, dari lisan tu. Jadi, nyan jawaban Habib Jufri, ipelintir. Habib Jufri, ha? Ali Jufri, ya? Payah tatanyong ilée bahwa kafirin bih nyan. Natal peue arti Natal? Peue mulod. Basa geutanyoe. Ha? Keulahiran. Meunyoe ijih dirayakan lahé Isa sebagai aneuëk Maryam, hana peue-peue. Jeuet. Tapi jih dirayakan lahé Nabi Isa sebagai aneuëk Tuhan, nyan nyang jeuet. Jadi, awak nyoe ipeujéh lé liberal nyan, ipeukoh-koh haba Habib Ali Jufri. Ipeugah jeuet. Nyang maksud Habib Ali Jufri jeuet. Takheun seulamat Natal, tapi Natal peue? Natal meunyoe Isa nyoe lahé gobnyan daripada aneuëk Siti Maryam. Meunyoe Isa nyoe aneuëk Tuhan, nyan pungo geutanyoe kafé. Ka taakui geutanyoe. Lanjut. Meunyoe bak lôn teutap ilôn ikot ulama-ulama tuha mantong. Hah? Ha. Imum-imum peuet nyan meusaboh han geubi, han jeuet kheun seulamat Natal. Bèk takheun kafé nyan pih hana iharap that bak geutanyoe hai. Hana mampu cap pih. Hana meupasak geutanyoe hana mampu. Ya garo, meunyoe hana gatai dan bak kreh bèk tagaro. Lukuem tu tagaro. Jadi bang kita dengar-dengar itu kan bungeh nyoe. Jadi bang kita dengar-dengar bungeh nyoe. Hai ci beungèh, lam ilôn pih beungèh lom. Beungèh, terus kena nyan. Bèk, nyan pih ka salah, nyan ka saban geutanyoe ngon awaknyan. Bèk. Bèk. Teutap meunyoe tanyong bak lôn, hanjeuet. Seulamat Natal nyan hanjeuet. Hah? Hanjeuet. Tapi meunyoe seulamat Natal versi geutanyoe, yaitu lahé Nabi Isa daripada Siti Maryam, hana masalah. Tapi nyang 25 buleuen 12 kon nyan. Ya, teutap Natal nyan makna jih peue? Ijih Nabi Isa nyoe sebagai aneuk Tuhan. Mampu roh nyoe. Ilôn hai pikée ilakée dan sapeue han awak nyoe. Hah? Ka geutanyoe meuteuh jih that, ka luwah that wawasan. Luwah lah, luwah. Ha, hana jih nyan ureuëng luwah, ka luwah lagée luwah blang. Bui pungo lam blang, ha, kaméng cirit lam blang, ha, ureuëng cirit pih lam blang, sinan dumpeue meusoho lam blang. Hana that ikée, hana luwah tan keudeh meunyoe lagée nyan. Nyoe kira-kira jeuet keu murtad lé, hana luwah ka keutan keudeh. Nyoe. Nyan pih meunoe cit. Akhé pike nyan. Neumita cara mantong bèk trok u Aceh peunyakét nyan. Nah, nyoe bak lôn ka kon nyan. Hai Hai meuseulaweuet geuyue. Tapi óh tameuseulaweuet keunan nyan peue kon agama gob. Óh tapeugah tadakwah, peue teuma ka dakwah meuma ka hai kapeurunoe lom. Dakwah tapareksa kadang hai peuplueng lé gob. Peugah dakwah keu gob. Hah? Nyoe ka, tapareksa kadang ka, kiban nyan kita dakwah hai. Peue teuma ka? Padub droe teuma na awak nyan nyang teuma Islam ka dakwah. Sikak mita péng ka sinan. Hah? Engkoh jaga jok péng. Nam pocam. Kecuali mungkin, karu mungkin. Kaum minoritas nyoe na keulompok Islam mungkin. Ya iganggu. Tabeudôh geutanyoe tajaga, nyan laén ceurita sang. Sebab itu ka hanjeuet cit ya ganggu-ganggu awaknyan, tapi nyang cinta nyoe sibagoe laén. Ka hanjeuet geutanyoe tajak ganggu, meutiak kheun-kheun keu Tuhan awaknyan hanjeuet. Peue keu Tuhan awak Kristen, keu Tuhan awak Yahudi, keu awak seumah, keu Tuhan awak India nyang seumah leumo hanjeuet takheun. Cit geularang lam Quran, bèk takheun-kheun keu Tuhan awaknyan, singoh ikheun keu Tuhan geutanyoe. Hana bicara teuntang agama nyan, hanjeuet. Nyan sangat sensitif. Hah? Sangat sensitif. Adak bak Facebook bèk neusambông-sambông deh. Hah? Hana, sangat sensitif. Mungken nyan, mungken jeuet. Meusé Aceh. Kai beuleuh na keulompok hana jeulaih ka, ya. Hah? Yak ganggu-ganggu. Hah? Polisi pih han sanggop lé. Nyoe baru payah teulibat peumeurintah lakèe nyoe, payah teulibat ormas-ormas. Ha, nyan mungken jeuet, mungken, ha? Nyoe kan sijai keukuatan na. Peugah ini tu, jeulaih usin. Nyoe lah. Ha? Bèk takheun hai umat. Ha? Puih na paléng seulaweuet jih. Ataupun ka hék latihan hana soe yahôi. Ka hék latihan, ka peurunoe aneuk miet, ka titik ka 6 buleuen ka bak mulod pih hana yahôi. Ha, ikheun lom teuwoe untông na awaknyan awak peugah Natal hôi tanyoe. Rupanya meurunoe nyan keu beulanja cit. Jadi tanyoe bèk. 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 Nyoe. Dalam hasil pembicaraan kan, ini contoh dia dari segi bahasa nyoe sehingga dia. Tapi nyoe pun tu memoda dengan istighfar, betul? Oh, katanya han asyhadu an la ilaha illallah. Nyan, ha, maka kan meunyoe dosa laén geutanyoe kan cara tobat ngon istighfar. Mangkana hadis Allah Taala neupeuampon mandum dosa keucuali syirik. Syirik nyoe, ha, murtad, syirik, ya, musyrik. Kiban cara baru neupeuampon dosa syirik nyoe deungon tamucab keumbali. Kiban cara neupeuampon dosa ureuëng murtad deungon mucab keumbali. Ha. Asyhadu an la ilaha illallah. Ya kan? Jadi ka teuucap lom. Ka silap lom. Nyoe na tipe tu, jadi ka murtad lom, nyang peureulèe peugah tadi, ya. Peue jih teubiet-teubiet teuma, teuma meunan lah. Ha, teuma jadi, ya, ha, jadi teubiet teuma lah, meunan. Han. Man dia kata tamong, mantong teubuah pintu. Teutap mantong jeuet. Nyan ka tapeuulo-ulo. Nah. Ka tapeuulo-ulo, uroe nyoe kafé, tapi kan seulama nyawöng gohlom trok bak ghargharah, mantong neuteurimong taubat. Eh? Berarti meunyoe taubat nyan keuh, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cuma meunyoe ureuëng murtad nyoe kon hék cit, bukan teurimong taubat. Nyan lam murtad nyan meuseu geutanyoe murtad nyoe. Kan gugur mandum. Dan seumayang hanjeuet, tapi wajéb qadha. Nah? 35 thon kafé geutanyoe murtad. Ma 35 thon wajéb qadha seumayang. Wajéb zakeuet, dumpeue wajéb. Taneuk peubuet watée murtad, hanjeuet. Ha, kah? Meuseu ureuëng geutat jai, geutanyoe meunoe ateueh nama sigoe mantong geukheun kata-kata nyang jeuet kafé. Walaupun geukheun singoh lom, lusa pih na geukheun lom, nyan sigoe cit. Watée tamong, watée mucab na sigoe sagai hana payah le-le goe. Ha? Nyoe keubileung nyan na 20 goe kata-kata nyang jeuet kafé. Hana watèe meucab 20 goe, hana. Saban lagèe geutanyoe manoe junub cit. Nah, di malam nyan nam goe manoe junub teutap sigoe. Ha? Ha, keu nam goe manoe nyan manoe boh keu phôn. Ha? Nyan manoe keudua. Hana, teutap sigoe. Teutap sigoe jih. Ha. Ha? Ya, ban. Jadi nyang ka, begitu bèk roh geutanyoe beuh. Ha, bèk roh. Ha, seulamat Natal ka keuh. Ka seulamat ju keudroe keuh peue urusan kèe. Ha? Urusan ngon lôn ka seulamat, seulamat ka ju. Ha? Lôn hana urusan. Man jeuet meungon ngon kafé, apakah jeuet? Muamalah kan jeuet? Masalah. Meukat jeuet. Lumpo jeuet. Meunyoe kafé inong nyan, meunyoe beutôi-beutôi jih mantong berpegang kitab Taurat, Zabur dan Injil, jeuet meukawen kafé kitabi. Cuma persoalan uroe nyoe hana lé ata nyan. Eh? Ha, jeuet. Kiban? Zina cit. Zina. Ha, dak kafé ka hanjeuet cit. Bolom nyang kafé-kafé zimmi. Hanjeuet. Ka ngon leumo meuseu. Zina cit, man jih leumo, dak leumo pih. Ureueng geumeujimak ngon leumo, zina geukira. It'amul bahaim, mendatangkan bahaim, nyan zina. Zina. Ya. Nyan ka kah? Dan barang siapa menyesatkan umat Muhammad, artinya membimbangkan mereka itu kepada sesat atau mengkafirkan ia akan segala sahabat Nabi, atau dinafikannya akan keadaan Quran ini, melemahkan akan segala kafir, atau dinafikan akan Mekah atau Ka'bah atau Masjidil Haram, atau syak akan keadaannya, atau dikatanya, "Tiada aku tahu akan yang demikian itu, Mekah atau lainnya," atau dinafikannya akan kejadian tujuh langit dan bumi, itu menunjukkan akan keadaan Allah. Seperti dikatanya bahwa kejadian tujuh langit dan bumi itu tiada menunjukkan akan keadaan Allah, maka orang itu jadi kafir. Kalom, kalom. Soe nyang peusesat umat Nabi Muhammad? Sesat. Bagaih that nyang peukafé gob, peusesat umat Nabi Muhammad. Ha? Artinya membimbangkan mereka itu kepada sesat. Nyan peujerumus gob. Peujerumus gob kiban cara beureuet lam sesat. Eh? Ha, beureuet lam sesat. Nyan ka. Atau mengkafirkan akan segala sahabat. Lagèe buet Syiah. Abu Bakar kafé, Umar kafé, Utsman kafé, nyang Abu Hurairah kafé, eh? Nyang na Islam, Saidina Ali sagai. Ya, ka tapeukafé sahabat-sahabat. Ha, ka? Ha, menyesatkan sahabat ka? Ha, kalom, atau membimbangkan, menyesatkan akan mengkafirkan segala sahabat, atau dinafikan akan keadaan Quran ini melemahkan segala kafir. Quran nyan hai peuleumah kafir. Padahai mukjizat nyoe kan, untuk mukjizat nyang neubi lé Allah nyang paléng rot Quran. Eh? Tapeugah Quran nyoe han leumoh kafé. Eh? Han jeuet keu mukjizat, hana ampuh untuk meuleumahkan segala kafir. Atau dinafikannya akan Mekah atau Ka'bah atau Masjidil Haram. Pane na Mekah? Eh? Pane na Ka'bah? Pane na Masjidil Haram? Nah, atau syak ia akan keadaannya. Peue na, peue hana. Hana yakin peue na. Ha, ka. Atau dikatanya, "Tiada aku tahu akan yang demikian." Ha, akan yang demi Mekah atau itu Madinah atau lainnya. Hana muphom lôn. Peue nyan Mekah kah ataupun kon. Atau dinafikan akan kejadian tujoh langit dan bumi itu menunjukkan akan keadaan Allah. Ha? Ha, ipeugah na tujoh lapéh langét, tujoh lapéh bumoe hana meurusan ngon Allah. Ha? Hana meurusan ngon Allah. Nyang meunan muphom jih. Nyang ka. Atau, maka orang itu jadi kafir. Dan barang siapa ingkar akan bangkit. Ya, kan? Atau dinafikan akan kejadian tujuh langit dan bumi itu menunjukkan akan keadaan Allah. Tapeugah tanyoe, tujoh lapéh langét, tujoh lapéh bumoe, nyoe hana jituju keu keadaan keunan Allah. Nyan pih jeuet keu kafé geutanyoe. Ya, kan? Seperti dikatanya bahwa kejadian tujuh langit dan bumi itu tiada menunjukkan akan keadaan Allah. Hana urusan ngon na Allah. Hana urusan. Ya, na keudroe langit, kon karena na Allah. Ya. Karena seperti dikatanya bahwa kejadian tujuh langit dan bumi itu tiada menunjukkan akan keadaan Allah, maka orang itu jadi kafir. Dan barang siapa ingkar ia akan bangkit, makna ba'tsun bangkit. Artinya menghidupkan sekalian orang mati, atau ingkar akan syurga atau neraka, atau hisab, atau pahala, atau siksa, atau dibenarkannya segala yang tersebut itu, tetapi katanya yang dikehendaki bukan maknanya. Artinya, berkata ia segala imam yang terlebih daripada segala anbiya. Nyoe inoe tapiôh. Barang siapa, ha? Barang siapa ingkar akan bangkit. Wallahu alam. Hareuem. Nyan keuh nyang mo baeu basa Aceh kheun. Nyan dosa besar. Nyan menyiksa manyét. Ha, menyiksa manyét. Ha, keu kafé hanjeuet, tapi dosa rayeuk. Dosa rayeuk. Tapi inoe mantong bak nyoe. Mantong ya Aceh. Mantong na mo-mo baeu nyan. Kan bèk ureueng baca meunoe, ureueng jak beuet lam kulin, meunyoe lam kulin kupiah mayang nanti nyan. Kan nyan biasa jak beuet-beuet bak ureueng abéh umu kan. Nyan teuk na like, like nyan keu mo baeu. Nyan keu nasihat-nasihat like nyan kan. Nyan hareuem nyan. Nyan hanjeuet bi sapeue. Ha? Bak gob na mantong nyan. Ya, bah? Bak geutanyoe sang ka kureueng, sang hana lé, sang hom pian ampom lé. Mai lôn galak lôn adat di Aceh Raya bak na beuet bak rumoh ureueng meuninggai. Nyoe bak lôn cocok. Ha? Ha. Na beuet. Hai bèk tapakèk mi. Bèk tapakèk mi. Ha, meunoe nyan pih payah tatimang-timang cit. Peue lom ka lewat gampông meuseue ka. Ha, nyan bèk meuganggu gob, payah jaga cit lé ahli bait. Ha? Meunyoe buet meuganggu gob, hana payah beuet, hana meucéh ngon beuet nyan, lumpoh hanjeuet. Teuma ka beuradat di tanyoe. Beuet jih jeuet. Meunyoe buet meuganggu gob, hana meucéh ngon beuet hanjeuet. Lumpoh hanjeuet.